Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Un feliz dia pa nos tur nos televidentesnan, tambe nos oyentesnan cu ta sigui nos a traves di e plataformanan di Bos di Boneiro, entre otro. Telbo, kanal 74 bo ta mira nos, bo ta mira nos tambe riba Saifi, kanal 6, bo ta mira nos riba Facebook page di Bos di Boneiru i tambe riba YouTube di Bos di Boneiru tambe bo ta haña nos mira i naturalmente riba Basilachel i www.bosdiboneiru.com tambe bo por mira nos i skucha nos atraves di 94.7 FM stereo. Amen. Bo ta skucha nos ta meskos ku bo ta mira nos, bo ta mira nos ta meskos ku bo ta skucha nos. Tur kaminda nos ta. I nos ta ei pa trese bo notisianan di deporte ku a sobresalí den fin di siman interesante, tantu lokal komo internashonal. Un saludo pa Erika Mercera, un saludo tambe pa nos amigu direktor Feliciano Piloto. Awe tras di e kònòpinan nos tin nos amigu Boris. Lubo ta huntu ku nos awe, kontentu di su alma, si, ki ratu bo ta tende ta dikon e ta kontentu. Tambe nos ke manda un pabien awe pa un kolega di mi aya na aeropuerto ku ta Wendel Gulu. E ta yu di Alipio Gulu, el hasi 40 aña den servisio na aeropuerto, ta algu grandi, ta poko trahadó awendia ta yega na un edat di 40 aña den servisio di un kompania. Wendel Gulu, bon, el a kuminsá den e parti gobièrnu di SSV i despues a pasa over pa, ke men un verstap over pa bia. I awe el a kumpli 40 aña. Awe anda ta ta un gran futbolista tambe longa den ekipo di Juventus den pasado. No asina Alipio Gulu? Alipio ta skucha? Alipio mester ta skucha, pero aki rato Alipio ta yama konfirmá esei. Ta yu di Alipio, 40 aña di servisio, e mester a baha ku penshon kaba si segun mi edat di 40 aña. Antes ta ora bo yega 40 aña den servisio bo por a bai ku penshon trempan, pero e kos a kambia awendia ku Bo no por bai ku penshon, a kambia e regla di penshon ei. Shona nos ta den nos notisianan di deporte interesante. FFB su futbòl a ranka sali djabièrnè. Ta tin wega ayera tambe ta tin wega, ta tin wega di beisbòl dòbel A ku tambe a tuma lugá. Ta tin wega di nos muchanan, Pony League ku Little League, anto tin un otro nòmber tambe ku nan ta usa den beisbòl den fin di siman. Indebon a biaha ku e muchanan tambe pa weganan interinsular aya na Kòrsou tambe. E e parketo ta tin ki trofeo ku kopa ku yenko a kai. Yenko e muchanan a gana na Kòrsou aya i pa e motibu aki nos ta bai tuma kontakto ku hendenan di Indebon. Terrence de Jong, hefe di Indebon, anto nos ta laga e mes bai splika kon henter e parti aki a bai. Nos wak nos ta haña kontakto ku Terrence de Jong. Mientrastanto nos tin ku bisa bo tambe den deporte, na e partinan di interinsular di nos hermana isla trobe nan tin un yu di Kòrsou ku a sobresalí den sprint training den fin di siman markando historia un era nobo den beisbòl tambe di Grandes Liga. Y nos tin, nos tin Terrence, hefe di Indebon, Terrence de Jong. Señor Terrence, feliz, feliz atardi. Un feliz atardi. Bon siman na un y tur bo oyentenan. Sí, Terrence, m'a tribi di dal bo un call pasobra nos sa cu cerca Indebon semper bay nos ta haña informacionnan corecto pa loke ta trata henter e actividadnan di weganan interinsular entre Aruba, Boneiru ku Kòrsou i nos ta komprendé ku Boneiru ta tin un delegashon ku a biaha den fin di wikènt i nan a resultá hopi eksitoso. Ki bo por konta nos? Sigur ku si. Sigur ku si. Sigur ku Boneiru su deporte ta bayendo hopi bon, ta bayendo dilanti i den tur rango, tur rango di deporte. E fin di siman aki nos a biaha pa Kòrsou. Huntu ku un delegashon di kuarenta i piku hende ku a bai i kompetí na Kòrsou. Tabatin futbòl di Cruyff Meisjes, esei ta voortgezet onderwijs, dus SGB. Tabatin ahedres basisschool i tambe aquatlon basisschool. Anto mi por bisa ku den tur tres deporte e muchanan a sa di kompetí. i sobresalí den gran forma. I esaki esaki ta di yama danki tambe na e atletanan mes, e mayornan ku ta hasi bon trabou, e coachnan, skol, Endebon, tur hende ku den komunidat ku ta duna un granito pa nos muchanan i pa nos deportenan bai dilanti. Korekto. Anto kon e skornan a bai, kon e kompetensianan a drai? Hopi bon. Den e parti di futbol di Meisjes Cruyff, nos Boneiru tabata invicto. Nos a gana tur nos partidonan, bai topa Aruba den final. Anto un gran wega, un bataya, pero nos a sa di sali victorioso y tambe cu MVP. Den ajedrez ya no tin hopi fanatico pasobra nan ta hunga den sala cera. Ta e coach so tin mag di tin paden. Dus bon ya ta un otro tipo di deporte cu bo no tin mag di ta paden y tin haci bochinche. Pero si e muchanan a competi, nos a coge un par di oro. Den diferente categoria, anto den algun categoria nos a coge oro. Den aquatlon tin e ta parti den tres. Bo tin aquatlon cu ta bo ta core, landa, core, pero tambe ta haci apart cu ta zwemmen so y core na pia so. Anto den den landa cu core so tambe nos a cue oro cu zilver. Anto den kombiná nan tur dos huntu ku ta e aquatlon, einan nos a kue brons. Kiko esaki ta nifiká pa e muchanan mes ku e logronan ku nos a hasi? Ke men di den e kaso aki e damanan den parti di futbòl a titulá kampion, nan a kue oro. Den e otro disiplinanan tambe nos ta tende ku bo a trese dilanti nan ta kue oro. Kon esaki ta pa e muchanan mes? No, e muchanan ta super super kontento. Bo ta wak tres aña pasá ora nos a herstart e Interinsular pa awor aki nos ta wak ku Boneiru a bai hopi dilanti. Den futbòl mes nos tabata sali di dos lugá mas altu pero ta wak e bia aki nos ta gana tur nos partidonan i nos a sali kampion. Entonces bo ta wak den futbòl kon e ta bai dilanti. Bo ta wak den ahedres nos ta haña mas medaya. Aquatlon ta un deporte nobo ku a kuminsá aña pasá i ta wak kaba ku nos ta bezig ta kompetí ta kohe medayanan tambe. Ok. Esaki ta ta e parti ku a tuma lugá na Kòrsou, pero ainda e weganan interinsular no a kaba pasobra tin den luna di aprel tambe nos ta komprondé ku ta bai tin mas wega. Den mart aki mes, den mart 27 pa 30 di mart. Nos ta bai Aruba kaminda lo tin volleyball, basketball tres pa tres i dam. Tur tres deporte ta pa e basisschool. Anto na Boneiru ta di dies pa diestres di aprel nos ta bai tin atletismo ku ta basis en voorgezet, ta bai tin basketball tres pa tres. Esei ta voorgezet y nos ta bay tin trefbal cu ta basisschool. Ok. E bende e actividadnan pa e muchanan ta bay sigui ta den e simannan cu ta na caminda. Sigur cu si, sigur cu si. Y e grei ta cu cu e muchanan tin un caminda pa cana y sigui crece. Pasobra bo ta cuminsa na competi na school local, despues bo tin interinsular. Anto idea tambe ta ku sierto deportenan bo ta sigui bai Consude ku Consecade, ku ta e schoolwedstrijdennan di Centro America i Sur America. Korekto. I pa Indebon mes, kito e siguiente eventonan, planesnan ku Indebon tin den e lunanan binidero? Bon, Interinsular ta un di e gran evento sigur ku si. Mi por bisa ku pa prome bia den historia nos ta bai trese Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius dia dies pa diestres di aprel na Boneiru. Dus e lo bira e interinsular ku nos konosé tur tempu di A, B, C so, pero nos ta trese isla riba nan tambe. Dus e ta bira un algu grandi na aprel. Tambe den luna di aprel nos tin e Bonaire International Sport Week ku a krese asina grandi ku mi por bisa ku nos tin ku bai kambia nòmber pasobra e no den un siman mas el a bira ku ta den dos tres siman pasobra tin tantu evento i eventonan internashonal. Ki dia esaki ta tuma lugá? Esaki ta for komienso di aprel bai te na promé ku dia Rincon ei, dia 26 di aprel. Esei ta bai tin diferente aktividat di federashonnan manera bilyart, beach tennis, bolas, tira bon, landamentu, kaminata. Dus esaki ta bai ta e di tres edishon e aña aki. Kaminda nos ta partner ku e klupnan òf e federashonnan pa asina nos tin un un siman pa bai kasi un luna di tan yen aktividat pa nos pueblo. Papiando di e beach tennis, kon ta ku e iluminashon e kanchanan? Bon, beach tennis ta ei. Si tene kuenta ku siman pasá nos a pone lus. Dus tin iluminacion awor aki na na e beach park. Mi bisita un beach park e ta pasobra no ta beach tennis so. Pero tin beach volley, bo por haci diferente deporte di beach einanan. Dus nos tin e beach park. No tabata tin luz, anto siman pasa nos a pone led light einan. Dus ainda falta algun kleine detayes mas. Pero e mas importante ta ku awor tin lus, ku awor anochi tambe por tin movishon di deporte einan. Ok, Terrence, danki pa a apseptá nos yamada i nos ta keda den kontakto pa segun ku dianan ta bai pa nos haña mas informashon pa loke ta trata e weganan interinsular. Sigur ku si, anytime ku ke informashon, ku mester mas informashon di deporte, semper. Nos ta ei, dus por yama of nos ta pasa pa nos por informa pueblo. Y un bia mas danki na bosnan pa cubri deporte di Boneiru y internacional. Danki na pueblo tambe cu a ta yudando crece deporte pa tur edad, no solamente mucha, pero tambe pa hende grandinan. Ok, danki Terrence. Danki. Esey ta nos amigo. Terrence de Jong, señor Terrence de Jong, hefe di Indebon, el a duna nos un henter un relato con nos muchanan a sobresalí aya na Kòrsou den diferente rango di deporte, entre otro ajedrez, tambe ta tin landamentu ku korementu huntu i tambe parti di futbòl di damas ku a titulá kampion, a bisa titulá kampion, a bira kampion, pero aki nan a den e tipi weganan interinsularnan aki ta sta li olimpiada, ta koe bo ta koe oro. Anto nos muchanan a piki oro aya na Kòrsou bin Boneiru kuné. Erika, kuminsá nota den bo agenda pa nos wak ta ken ta e muchanan ka piki oro pasobra e muchanan ta sobresalí den loke ta trata deporte na Boneiru. Nan ta kuminsá duna bon bataya aya fona tambe. Shownan. Rekeer nos pasa pa nos weganan di futbol pero prome ke esei lami djis switch over bai internacional. Internacional bo tin e guy e mucha homber aki ku ta Jurangelo den baseball di Grandes Ligas spring training. Jurangelo Seintje a marka historia den fin di siman pa ekipo di Mariners. Ku Seattles kaminda el haña oportunidat pa el a picha, e gaya aki ta picha ku man links, e ta picha ku man rèks. Esunnan ka mira e wega ei, bo ta mira kon e ta ta switch e mannan. Un wante spesial e tin, mira aki, ku su man links e ta ban 92 mia. Anto ku su man rèks e ta ban 95 mia. A mira hugada kaminda nan a dal un roletaso den kuarto, filia Sam out na primera, e otro e e para keto. Tremendo guy ki ta picha, el a habri orea, wowo i internashonal tur parti di mundu, sigur e mucha hòmber aki Seintje i. E ta bai bira un fenomeno tambe pa beisbòl di Grandes Ligas, sigur ora ku e ranka si e haña su oportunidatnan pa picha. Hopi hende lo akudí na stadion pa bai wak Cijntje ki picha. Simplemente e ta un picher ku ta kambia tur dos man. E ta bak 95 mia ku su man drechi, anto 92 mia ku su man robes. Ke men di ponche ta bai kai riba links, ponche ta bai kai riba rèks. Un e Kòrsou atrobe un bia mas riba planonan mundial markando historia. Tambe nos a komprendé ku Jong Holland di Kòrsou, nos keda Kòrsou un ratu aki, Jong Holland di Kòrsou ta bai enfrentá un selekshon amateur di Mexico, Mexico ku ta di bishita na Kòrsou. Nos a tocha e punto aki dikon, pasobra lo ta interesante tambe ku FFB tambe mirando ku nos tambe tin selekshon na Boneiru i kisas si nos no hay un selekshonnan profeshonal di aya afó por ta nos tambe por hasi invitashon na selekshonnan amateur di e paisnan i asina enfrentá nos selekshon aki na Boneiru. El kos lo ta algu hopi interesante. Otro informashon ku nos tin pa bo, nos keda beisbòl riba grandi tambe un bia mas aki. Ozzie Albies ta bai drenta su último temporada di kontrakt, ke men Atlanta Braves tin ku kuminsá papia ku Albies pasobra ta último aña di kontrakt, anto e mucha hòmber kisé tin un bon temporada, para ke tu nan lo bai yag riba dje ta sigur. Braves mester disidí kiko ta bai pasa ku Ozzie Albies. Otro di noticianan internacional cu nos por comparti cu bosnan ta tambe cu e hoben den baseball di Grande Caden, Rafaela cu su di dos home run den spring training. Tambe ta bon. Bek cu e seleccion di Corsou den futbol tambe ta Dean Gore. Ta bek e seleccion di Corsou. Anto nos tin di Hulanda, nos tin pa bosnan para keto. Un cos no a bay mucho bon den Grand Prix pa nos e coredor. Di Reino, e koredor di Hulanda, Max Verstappen, ora ku Norris ta sa di wanta Verstappen pa gana Australian Grand Prix. Esei ta e parti di Formula Uno den Grand Prix. Asina nos ta trese un par di e notisianan ku a un poko atenshon internashonal. Naturalmente nos no ta papia, nos no bisa bo di futbòl di Europa, pero na Europa ya Liverpool a pèrdè. Nos tin Real Madrid a gana. Anto interesante tabata ta e wega di Barcelona contra Atletico Madrid. E madrileñonan cu ta carga e camiseta blanco di Real Madrid a sinta na boshi ta wak e wega ey pasobra un empate lo a nifica cu Real Madrid lo a keda na prome luga. Barcelona tabata perdi dos pa nada shownan. Barcelona tabata pèrdí dos pa nada. E muchanan di Cholo tabata ta hasi dushi ku e barcelonistanan ku tabata me tabata ataká di tur manera pa nan yega. Pero Barcelona ta bons bèk bin empatá e partido. Gol di Lewandowski ku Fernan Torres. Tremendo anto ku assist di Rafinha un bia mas. Pa Fernan Torres ta empatá wega. Anto despues, ora ku tur hende a kere, ku tur hende a pensa, ku tur hende a kuminsá selebrá, ai, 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 90 minüt a yega, nan a duna ocho minüt mas, nan a duna di e wega ei, anto tabata sufisiente, ocho minüt tabata ta sufisiente pa e ekipo di Barcelona skor dos gol mas pa gana di Atletico Madrid. Ke men di despues di un penalti ku teina nan ta keda komenta riba dje di Champions League ku Julian Alvarez a mishi su pia mishi ke bala dos bia si of no. Ayer e doló a bira mas grandi ora ku den e ocho minütnan ku nan a duna adishonal e ekipo di Barcelona e hoben E hoben chikitu di diesshete aña. Kon yama el atrobe, Boris? Boris, Boris, bon ke menshoná su nòmber? Ah, ya, Yamal, no? Sí, Yamal ta skor e gol pa hasiel e 3-2. I ora ku ainda kos un kaba, ta falta un poko mas asina ekipo e ko kaba. Rafinha un bia mas ta hasi e pase korekto pa Fernan Torres bolbe skor. 4-2 ekipo di Barcelona dal Atletico Madrid ayera pone tur hende kinta ketu ketu tur e madrileñonan Ryan Marta, Boris, kua mas tin? Nos amigu Gil, ken mas ta Real Madrid? Amo? Siki Caucho, ken mas tin? Ken mas tin? Daryl Dorotal, ay ay ay, un saludo pa Daryl Dorotal, un saludo pa tur henter e team di Lucas Friends ku tabata na Boneiru den fin di siman, e muchanan di e veteranonan, e legendarionan di futbòl di Kòrsou, di selekshon di Kòrsou di den pasado. Nos a mira Monchi Rofina, nos a mira Tom Rofina. Nos a mira Guy, nos a mira Wiwi, nos a mira masha hopi dje hungadornan. Nan hunga kontra Champs, nan hunga kontra Deportivo. Wega amistoso aya na vèlt di Elion Flores, wega ku e promé wega kontra Champs, e ekipo di Kòrsou. Nan a bin ku kantidat di hungador, dos tim, un tim manera mas o ménos mesklá sesenta plus ku algun sinkuenta plus a enfrentá otro Champs. E partido a kaba empatá. Nos a comprende tabata un gol di si mi entera ta di Jayo nos no sa nos no a score nan pero Champs a bay dilanti despues ekipo di Lucas Frens e muchanan a empata pa medio di un penalti den di dos wega di dos team di Lucas Frens a enfrenta Deportivo un wega tremendo hopi riba speed. Deportivo atacando di tur banda, Obi back in town riba tereno amo, mustrando su calidad, Obi Winklar para que den linea defe, era Obi tin bay traha un tiki riba e barica si. Un ta paso bo yega, bo ta seki yega 50, anto bo ke Mendy bo ta bin ke pese. No, Obi tin bay traha riba e barica un tiki, pero e pasenan di Obi si strak, strak bal, nan ta bisa si ta tey normal. El haña su oportunidat pa tira gol. El a manda un bala masha alto mei riba pal di gol nan. E ka bai resultá den e mondi patras. Te nan ta buska e bala patras aya. Nan di, no, mijo nan manda Obi mei bai buska e bala patras. Si nei, saludo pa Obi Winklar. Kontal e wega bin kaba 2-1 pa e muchanan di Lucas Friends. Nan a pika dilanti tambe ku un pinalti. Un danki nos ke yama na Nilsen Christian tambe ku a reforsá huntu ku e otro hungadornan ku nos a reforsá kuné, Deportivo a reforsá ku nan. Un pinalti a kai. E ekipo bai riba un pa nada, pero e penalti den prome tempu, te penalti amo nan ta tin. No ta tin nada mas, pasobra den di henter e prome tempu ta Deportivo aki, Deportivo aya. Tiru aki, tiru aya, pero e team di Lucas Frens tabata tin un tremendo keeper, un keeper masha largu mes den gol, amo ta tur koe ta kue. Tira ta kue, tira ta kue. Asina ei, den di dos tempu nos haña un penalti kaminda tabata Roque Domacassé a empata e partido pa Deportivo. Pero den minuutnan final, ay ay ay, tende nomber, Ashar Bernardes ta haña un pase bunita asina e ke ta kana drenta riba Tio Pepe hom. E ta fusila Tio Pepe ke bala y e ekipo di Lucas Frens ta gana ku skor di 2-1 di Deportivo. Tur dos wega tabata di un bon nivel. Dushi rekuerdo pa bon a bala ku hungadornan di futbòl di antes ku bo a lanta mira, konosé. I tambe move ku nan riba tereno tabata tremendo. E dos weganan hopi amistoso. Arbito tabata Trinidad, Yeyo Trinidad a dirigi e weganan tremendo. Yeyo Trinidad kompleto a dirigi e weganan bunita. Hopi sportif tur e dos weganan tabata ta sigur sigur. Despues di wega a keda sosialisá un ratu mas na e tereno di Elion Flores. Danki na Champs, danki na Lucas Frens i tambe na e muchanan di Deportivo. Keda pendiente pasobra nos ta bai Kòrsou pa e gran revenge aya na Kòrsou tambe. Nos ta bini pronto. Esei ta e parti di futbòl veterano ku ta tuma lugá. Nos tin tambe ate djabièrnè am. Djabièrnè, djabièrnè, djabièrnè FFP su futbòl a sigui. Tabata tin Young Boys a enfrentá ekipo di Independiente. Aki nen tambe Young Boys a sali brabu. Young Boys tabata gana dos pa nada no? Mira ki Young Boys gana dos pa nada. Anto den Independiente tin un hòmber ku yama Johan Palacio. Johan a bisa un bia riba Facebook nei ku e no ta pèrdè niun wega mas pasobra si e pèrdè wega e ta retirá. Bo a tende bisa ku ei? Johan Palacio? Si. Nan a komentá e kos ei. E di e no ta pèrdè niun wega mas pasobra si e pèrdè e ta retirá. Ora ku el a kòrda lokual ke ta pasa, Johan di no, koki un pokeda asina ke. Nan hunga, nan hunga. Nan a bin gana, anto Johan Palacio hinka dos gol e dia ei riba e ekipo di Young Boys. Al final a kabo nan a bin gana, Independiente a bin gana Young Boys ku skor di 3-2. Awor mi sa ki ta bai pasa ku Johan ta retirá o ke no ta retirá. Bo sa dikon Boris? Johan Palacio saludo para Johan Palacio. Mi sa ke ta bai retirá pasobra despues nos a komprondé. Protesta a bai aden di parti di Young Boys, un protesta ku nan ta bisa ku ekipo di Independiente a hunga ku hungadó inlegal den e wega. Ai ai ai, ki dia e kosnan aki ta kaba he? Ki dia e kosnan aki ta kaba? Ami ta kere FFB mester kambia òf e ekiponan mester kambia e reglanan ku fe ora. Ku bo entregá bo plania di hungadó. Anto e parti di karnèt ku ta un e parti masha importante mes. Registrashon, si bo tin e digital di e hungadó. Si e nòmber, fe ora ku e hungadó ta hungadó di e ekipo, e mester a pasa e proseso kaminda FFB ku otro klupnan ta mira. Si e hòmber su e nòmber no ta skirbí den e registrashon. Por ta digital. E manera ei e no por hunga, anto bo gewoon ta bisa no, bo no ta hunga ku e persona ei. No hunga kuné, ke men di fe trempan pa evitá tipo di protestanan i boso ta kibra henter e bunitesa di futbòl. Masha tempu no, den futbòl mundialmente no e asuntu di hungador inlegal ei, bo no ta tende di dje masha mas. Mundo a bira moderno. Bo tin e parti digitalisashon, ban kuminsá traha riba e parti neto pa evitá e kos ei. En todo kaso, ekipo di Independiente a gana 3-2 riba tereno di un karta di protesta bai aden di parti di Young Boys. Nos ban wak ki ta bai pasa, ke resultado ei ta nifiká pa ekipo di Young Boys i tambe pa ekipo di Independiente i pa e hungador entrenador di Independiente ku su nòmber ta Johan Palacio ku di si e pèrdè e ta retirá. Awor e ta bin bisa bo si pero riba tereno en pèrdè. Amores e ta bin bisa bo riba tereno en pèrdè. Den atministrasi el a pèrdè. Ke men a bisa ku e ta retirá si e pèrdè den atministrasi el a zòrg hinka dos gol durante dje wega si. Mientras tanto dia pasa, nos a yega djadumingo. Nos a yega djadumingo. Djadumingo, ora ku nos tur a kere ku ta di Rincon a yega kaba, anto ku bo ta haña e wega di dominó na diferente di e e stèntnan, e snèknan den Rincon ei, nan ta sinta bati pie di dominó. Nos di ta wega di dominó tin den Rincon, kompetensia di dominó tin. Lugar no ta futbol ta tin si. Ariba Peru contra ekipo di Vitesse. Den gran forma ekipo di Vitesse cu su refuerzonan of cu no nos no ta bisa refuerzo. Nan no a reforza. Reforza ta ora bo ta hunga cu hungador el a bini anto ora ke cabi hunga e ta bay bek caminda ke ta ta. No. Nan hungadornan nobo Ku a drenta den ekipo di Vitesse. Nos ta menshoná nan nòmber. Eider Regulo, nan kiper, ku nan a haña, segun mi ta for di ekipo di Estrellas. Nan tin e hungador Pèmpèn Pantoflet, ku tambe bin for di Kòrsou. No ta den kua ekipo ta ta hunga na Kòrsou. Nos a tende djis aki ratu nan e nan ta bisa nos. Anto nan ta tin e hungador. Nigel Coffie, no, Nigel Coffie no, Nigel Valorian. Vitesse tin Nigel Coffie, Nigel a bai Flamingo bek, nan a disidí buska un otro Nigel. Anto e biaha aki ta Nigel Valorian ku a move den ekipo Siminta e Rata di Centro Domiquito na Kòrsou. Awel, un partido di futbòl ku a ranka sali ku un Ariba Peru ku solamente nuebe hungador no por a kompletá. E wega a kuminsá un tiki lat tambe. Akinan tambe FFB tin ku kuminsá. No papia so, Boris. No papia so. Nos a keda tende, no si nos ta bai wak, nos ta bai hasi algu ke kos. No papia so. Kuminsá pone aktua. Aktua, anto. Bon, ya ta bin bisa mi si, pero bo tin tantu ora pa warda ku tur eseinan. Pero kuminsá manda señalnan si kla pa ekiponan, foral pa e parti aki. Ariba Peru ta kuminsá ku nuebe hungador, nos mes a kere ku nan ta ta dies lugar, ta nuebe hungador nan ta ta. Wega kuminsá i na apenas seis minuut di wega e hungador Valorian ta nota su promé gol den kampionato di Boneiru. Riba un pase bon ku el a risibí di Papa Isenia, e ta skor su promé gol pa manda ekipo di Vitesse ariba unu sero. Despues na di 12 minüt, si, na di 12 minüt el mismo Jinga laga jinga papa Isenia ku un tiro liber ta un tiro liber manera semper e ta deposit'é den e gol pa asina hasi wega dos pa nada pa ekipo di Vitesse. Mientras tanto ariba Peru a haña dos hungadó a yega serka Nan a kompletá bira 11. Nan a purba na mantené wega n'e momentu ei. Nan a sigui mantené wega, logra despues na mas o ménos promé ku final di e promé tempu, bo tabata tin e hungador un bia mas. Si nos no ta erá ta Papa Isenia ta skor su di dos gol pa hasi e wega 3-1. Luego Bo ta haña e hungador Emerenciana, Nathan Emerenciana ta pasa riba un kruse di Papa Isenia tremendo atrobe, pasa tras di tur hungadornan drenta bai laira kabesá e gol bali basha bunito mes, e wega ta bai sosegá 4-0 na fabor di ekipo di Vitesse. Despues den di dos mitar, Vitesse a sali ku e mesun hamber pa gol mirando ku e ekipo di Ariba Peru no ta den forma. Wel es waar bo ta mira riba Peru di semper den chikitu nan ta toke bala, nan ta toke bala pero nan no tin profundidad, nan ta purba ku Bradley den delantero, un ora nan ta dal e bala largu pa Bradley kore, net Bradley kore bin aden pa bin tumele den pia, nan ta dal e largu. Anto ora ku Bradley sali na kareda pa bai den largu nan ta ungel e kòrtiku, esei tabata falta di komunikashon di parti di ariba Peru, wega ta hunga. Mira ki, el a bin kaba 11-1, pasobra durante de di dos tempu, Vitesse bo ta tin un hungador manera Papa Isenia ku su pasenan sigur den pia di Valorian, Nigel Valorian, el a skor sinku gol den e wega ei. Promé Wega den kampeonato di Boneiru, sinku gol riba su nòmber. Pero e tin ku prueba su mes ainda pasobra tin otro ekiponan ku no ta riba Peru. Nos por konsiderá e wega djayera un wega di entrenamentu pa e ekipo di Vitesse, mirando nan enfrentá un tim ku no ta den forma, un tim ku no ta train, un tim ku hungadornan ta yega ora ku nan haña ta bon. Nan ta yega wega, anto tur hende tin ku warda riba nan, anto asina e kos ta. Papa Isenia tabata tin un hat-trick ayera, Ajax ku tampoko no tabata den su forma ayera a tòg a logra skor dos gol riba su nòmber i Nigel Nigel Valorian ku sinku i tambe Nathan Emerenciano a tin un gol riba su nòmber. E wega bin kaba 11-1 ora ku. Den pitu e ekipo di Ariba Peru haña un pinalti kaminda Peter Auxilius a skor e goli pa Ariba Peru. E wega kaba 11-1. Tremendo wega esei tabata ta pa e Vitesnan. Bon wega di training pa prueba nan hungadornan pa warm up nan hungadornan nobo ku a bin for di Kòrsou. En espera di mas hungadó ku ta bin forma parti di e ekipo tambe. Kòrda bo, nan no ta refuerso. Nan no ta refuerso. Den pasado Juventus a reforsá ku nuebe hungador na Kòrsou, di Kòrsou. Vitesse no a reforsá, e hungadornan a bira parti di e ekipo di Vitesse. Ke men ora ku nos trese ku nan den balansa tene kuenta ku e parti ei tambe. Nos a yega na final di nos transmishon di awe. Nos ta spera ku nos lo haña informashonnan di beisbòl, Little League, Pony League i tambe sòftbòl ku a tuma lugá den fin di siman i tambe beisbòl dòbel A. Nos ta wak ku nos ta haña nan pa mañan nos pasa nan den nos programa. Pa awor aki, te mañan ku Dios ke. Obersi Group Obersi Group situá riba Kaya Grandi number 72 aki den sentro di siudat Kralendijk pegá ku nos na Bosi Boneiru aki. Riba e kaya di bai bin Bosi Boneiru bo ta haña Obersi Group. Nan ta e. Personanan ku ta atendé ku e kopi mashinnan marka Xerox, anto kaminda bo saka bo kopinan, mira ki ta meskos ku ta original original e kopinan ki ta. Bo mes sa, ainan nan ta scan, nan ta traha karchi tambe, nan ta traha karchinan di bo eventonan, karchi barbecue, karchi fiesta, karchi pa e e e karchi masha bunita mes pa e E jefrounan, e pareha, ai ai ai. Esei ta no Bersi Group. Den di ki nan ta e mashin grandinan di Xerox tambe. Aki nan bo ta e ke mashinnan ei bo ta bai riba bo pinturanan, bo tekeningnan manera nos ta bisa esunnan ke architectnan a traha. Bo ta hiba nan bai print nan na bo ta haya nan riba mapa masha grandi mes no. Nan ta print nan bunita asina aki ora ku nan yega habri e mapa bo dilanti asina aki na na hendenan ku ta kontrola na e architectnan e kontratista nan habri e mapanan grandi riba e mesa no bo ta kere ku ta e proyekto mes ta kla kaba. Kosi ta bunita bunita bo ta haña nan ku e mashinnan di Xerox aya na Obersi Group. Nan nubi telefòn ta shete unu shete ocho shete 41. Special Security Services Boneiru. E kompania aki ta responsabel li nan tin nan ta rospondé masha lié mes riba emergensia, nan ta duna asistensia, nan ta duna sosten den situashonnan di krísis, semper denter di e límitenan di legislashon lokal pa medio di un kombinashon di ekspertisio i teknologia avansá di seguridat, servisio spesial di seguridat di Boneiru ta yuda minimalisá riesgonan i protehá bo propiedat. Germen 24 shete Special Security Services ta duna bo servisio di patruya di vehíkulo pa kòntròl i vigilansia konstante. Special Security Services ku Benito Ders na kabes Nada nada no por bai robes. Rocargo Services Boneiru, aki nan bo ta haña mi amigu Robert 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 Cruz, Robichi Cruz nan ta yam'ele tambe, kapitan di Rocargo Services ta duna servisionan di agentenan di trapliner, agentenan di barko, agentenan di krusero, yate pa tur bo karganan tantu Na entrada i salida via di laman òf via di airu ku avion ku tur eseinan Rocargo Services ta kla pa duna bo e servisionan ei na for di rònt parti di mundu no. E transportadornan internashonal di karga ta servisionan regular for di Merka, Europa, Puerto Rico, Venezuela i Kòrsou, Boneiru, ta tur kaminda bo ta haña Rocargo Services. Tuma kontakto ku Rocargo si bo tin bo karganan ku tin ku bin di afó òf si bo ke manda karga tambe den eksterior. Onderlinge hulp, Onderlinge hulp, no lubidá shonnan. Bo no sa ki dia bo no t'ei mas. Bai na hendenan, serka hendenan di Onderlinge hulp, bo ta haña Navimar, Navimar Stasi einan, Onderlinge hulp, nan ta duna bo servisio tremendo, bo ta sinti bo masha dushi mes. Ku tur esei nan tin hopi pakete pa bo seguro di intiero. Di chikitu pa grandi na bo saku di tur manera onderlinge hulp ta. Ami mes a bay sera mi onderlinge hulp, despues mi a kabi paga onderlinge hulp e prome pakete, nan a ofrece mi un otro un pakete un poko mas grandi, tambe mi a bay yera ku nan. Na awor aki nos a seki kabe e pakete ora nos a kabi pag'e nan un beki nan ta bolbe manda karta bisa mi nos tin otro un pakete pa bo pasobra intiero a bira karu. Nan ta bin ku paketenan spesial pa asina tambe bo por sigurá bo intiero. Bo mester bo ta bai bo tin mester bo ta bai drumi trankil di bo pasobra bo no ta laga bores ku debe ku ko ku konai ku onderlinge hulp ku konai no bo ta paga bo kosnan masha bon mes na onderlinge hulp ke men di bo ta bai sosegá na pas masha dushi mes ku seguro di onderlinge hulp. Nos tin Punta Blanco Chicken Farms. Punta Blanco Chicken Farm ta habrí for di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa diesdos or di merdia i tambe di dos or di merdia pa mitar di kuater dja. atardi. Dikon? Pasobra nan tin tres galiña, krioyo krioyo, masha grandi mes, pa dies dòler so. Kòrda bo, nos ta den tempu di kuaresma, hendenan no ta gusta, nan ta konsehá bo pa no kome karni kòrá, kome karni blanku, bo haña piská, kome galiña. Galiña su karni tambe ta blanku, anto ora bo ta bai pariba bai buska bo tres galiñanan, Bo ta tende kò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 dèk, ta galiña ta buta webu shonnan. Anto ora bo tende kokayo kokoyoko, esei ta e gainan. Kumpra nan tambe, pasobra ora bo benta nan den wea, den panchi, unda ku bo ke, nan tambe ta bira galiña galiña. Nos tin omiras. Omiras. Omiras tambe tin tremendo cuminda crioyo pa ofrece bo tur dia. To den weekend tambe nan tin. Narketu. Amo. Heri kita nochi ta papia shonan. Bo mira el a drenta sin barba sin nada. No, e tin un tiki barba si el a djis dal un feita pero e cara bira yòn pasobra el a come na Omira. Awe Omira tin bonchi cora. Galiña stobá, balchi di karni, sòpi di kabritu. Tur e bataya na Omira nan ta wòrdu sirbí ku sea aros, aros moro, aros blanku, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Na Omira bo ta yama nan awor e bo bo ke yama nan awoki mes? Boris, bo ke yama nan awor aki? Yo, Boris di e ta bai dal un, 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 no, si, un bonchi kòrá, un bon, awor ta djaluna, si, dia di bonchi, awor ta dia di basha bala. Anto, e number di telefòn, Boris, ku el te not'é mesora, shete ochenta binti ocho ochenta. Yama Omiras awoki bestel bo kuminda krioyo, anto mi si, mi ta sigurá bo, ora ku bo bai kome na Omiras, Baregeto, bo ta lanta un dia mas yong. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restaurantje Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete 77 shete shete i tambe na selular 785 77 shete shete. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 17 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Kolo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta Pasechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe a mi ta safe i ta chepe. Tur caminda, no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesshete di maart. Un bon siman na tur nos hendenan, tur nos oyentenan aki y tur caminda cu nan ta scucha nos riba tur e plataformanan. Corda, cuminsament di siman mi ta desea tur cos bon. Bay pa bo soño, bay pa bo idealnan. Ta tur ora bo ta logr'é den un tiru, pero perseverá ku disiplina, karga responsabilidat, bo ta logr'é. Sigur no sinta man krusá. Ora bo mes tin ku lora man e kamisa, bai p'e. Bai p'e i bo ta logr'é. Awe nos ta kuminsá nos siman ku un evento ku lo tuma lugá mañan, kaminda ku e trahadónan sosial rònt mundu lo konmemorá nan dia i lo para ketu i atenshon n'e trabou noble, trabou ku nan ta hasi den nos komunidat. Ya segun nos ta bay desaroya e programa, nos lo scucha riba ki area nan ta traha, ki tipo di problema nan ta topa cune y con nan ta duna e mihor servicio posibel na nan clientenan. Seca nos ta sinta mi dilanti. E ta laga introduci su mes. Bon tardi na nochi, bon tardi na bo radio escuchonan y tambe na tur e plataformanan. Mi nomber ta Tamara Yanga Nicolas y desde prome di januari mi ta teamleider na Maatschappelijk Werk na Centro Acceso. Boneiru. Ban di dje nos tin. Ami ta Ruchane Jinga, anto ami ta senior maatschappelijk werker na Centro Acceso pa ku e cluster di jeugd en gezin. Un un bia mas Ruchane, mi komo si. Ruchane Jinga. Zera? Jinga. Jinga, ok. Jinga. Jinga, ok. Jinga. Jinga, nechi nomber. Si. Di unda e nomber ta? Di Venezuela. Ah, si. Si, di Indiana di Venezuela, dus tur hende ku e fama i ta famia di otro. Ok, anto nan ta hopi na Antillas? Osea familia familia grandi? Antillas ta fal mei mas tanto na Venezuela. Na Venezuela, anto par di e costa? Coro. Di e costa, dus costa ki ta pega. Oh, nechi, pero mi a mester tende nomber. Bon, bo ta bai bishita, tin ki curioso, bo bo yega bai. Ainda no, e situacion di Venezuela awor aki mi ta warda un rato, pero mi ke yega un dia si. Ah, bo bai nunca dia bo ta mas yong, ok, hopi bon. So nan ta bon bini cerca nos, ban combersa riba e trabou bunito ku bo ta haciendo, ku ta trabou di trahadornan social. Kiko ta un trahador sosial? Kiko e ta hasi? Na unda e ta pone atenshon? Kòrda kompartí ku otro. Sí, sigur, sigur. E parti trahador sosial eigenlijk ta pa guia, yuda, ondersteun, motivá e klientenan ku di un otro forma ta pegá den sierto áreanan di nan bida. Manera nos sa Tin momentunan den bo bida ku bo por keda pegá, bo tin problema finansiero, bo tin problema den e parti opvoeding pa ku yu, bo no sa, bo tin sierto preguntanan, bo tin problemanan por ta bo a separá for di bo kasá, kon pa e mihó manera pa nos resolvé e parti di wak yu, ta unda yu ta keda, bo tin problemanan den e parti na kas ku tin kosnan no ta kana manera bo ta deseá, dus bo tin diferente áreanan eigenlijk Ku tin problema kaminda bo ta bo ta stanká eigenlik pa sa kon pa bo sigui. Anto e trabou di un trahador sosial ta eigenlik pa detektá tur e áreanan ku bo ta pegá na ne ei, anto pa yuda bo para ban di bo, anto pa bo logra eigenlik pa bo mes por para mas fuerte eigenlik den bida. Dus esei eigenlik ta un trabou di un trahador sosial. E ta traha huntu ku bo metanan pa bo por wak kon pa mion bo por atendé ku bo problemanan ku bo tin. Ok. Si si mi tende Tamara papia e ta hasi diferencia den mundo unda bo ta biba ke e areanan di problema ke ta bisa nan ta specific pasobra bo ta un comunidad grandi of ta specifica pasobra ta un comunidad chiki. Unda kere problema ta mundial, dus tur hende den bida por haña nan den cierto situacionnan cu nan no sa con pa anda cu esey. Si bo por bisa cu tin cierto problemanan cu por ta den cierto areanan lo por ripara nan mas, anto mi ta kere cu. Pa tur trabador social mundialmente nan tin cu tene cuenta cu e parti cultura. Dus mi ta kere cu un trabador social lo haci tur tur caminda mesun cos, pero por ta e manera con e ta hacié ta varia pa pais. Ke men un hende cu tin un problema na Boneiru dis pa pa p'esei mi a inspira mi pregunta ei, mi bisa esun si ta mi so tin e problema aki. E mester realisa Con te so. No, sigur. Mas hende cu igual problema, natural e motibo, e pakico la e cosa sosode por ta otro, y e forma di sostene, motiva y resolve tambe por ta otro. Por ta di acerca, e manera di acerca por ta otro. Wanneer si mi duna un ehempel, por por ehempel cu un persona Hulandes, nan ta algemeen mas direct, dus bo por papia mas direct tambe. Cerca nos na Bonaire. Nos tin cu bira rondje diki cu Nos tin cu bira un rondje, nos tin cu wak con, bo tin cu wak hopi bon con bo ta trece pa e mensahe drenta. Pasobra si bo acerca e persona riba un manera cu p'e no ta aceptabel, bo no ta drenta e persona ni bo no ta yega na e problema te pa bo haña e solucion. A como di bo, bo ta bo ta stote fe bo en bes di. Si, y mi ta kere tambe no dor di nos comunidad asina chikito cu hopi hende toch tin. Tin moeite, tin dificultad pa yega mas facil pa busca ayudo. E ta algo cu. Berguensa? E por ta berguensa, e por inderdaad, ey ta cu ken mi ta bay papia, ey mi ta sa henter mi bida, nan conoce mi, nan ta sa mi stelashi. E mester gana e confiansa eigenlijk di un trahador social tambe, he. Mester sa cu loke nan cu e ta trece cerca e trahador social ta keda entre nan, solamente e ta wordo besproken na momento cu si bo ta bisa ey mi mester di mas partidonan pa wak e problema mas mas mion, Bo tin ku bespreke ku bo kliente, dus nan nan mester sa ku nos ta ei pa esei tambe, pa sostené nan esei. Por tin si por tin momento ku bo sa mester envolví multidisiplinario. Sí, sigur. Ku tin mas disiplina ku mester yuda. Sigur, sigur. E e loke Tamara a bisa e anonimidat di e ayudo. Den un comunidad chikito atrobe ta mas vervelend pasobra bosan edificio ta scondi. Nan mira anochi cana drenta ta ki falta debe debe tin ok pero toch poco poco un comunidad di manera di nos chikito ta custuma cu mi bisa ta normal cu si tin un problema. Si bo bai mester tin bergwensa pa bo bai buska ayudo. Sí, mi ta kere nos ta mas i mas visibel, anto klientenan ta yega mas i mas serka nos tambe. Mi ta kere tambe sí ku tin e, ya, aparte di e parti di visibilidat, loke nos a bisa tambe ku nos ke ta mas den e sentro di barionan, mas serka e personanan mes. Pasobra e otro realidat ta ku no ta tur hende por yega ofisina tampoko. Nos tin ku tene kuenta tambe ku hendenan ku por ta den ròlstul òf malu na pia. Ku por ta tin nesesidat di yudansa pero no por yega serka nos anto ku nos tambe mester por yega serka nan. Pa traha trabou sosial kiko ta e e opleiding, e formashon ku e hende hòmber òf muhé mester tin? Bo tin diferente manera, bo tin sowieso e e e trabou serka mi mes bijvoorbeeld mi a hasi SPH, Sociaal Pedagogisch Hulpverlener, bo tin hendenan ku a studia echt maatschappelijk werker, Ami a diferencia of tenminste den mi opleiding mi a haña e parti di maatschappelijk werker tambe. Maatschappelijk werker por ta hopi mas individual guia of systematisch werken. Dus ku henter e famia tambe bo por bo por akumi pero tambe bo por traha ku grupo di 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 enfokenan ku mester di ayudo. Dus en principio tin diferente opleidingennan. Bo tin na Kòrsou tambe bo tin e social work degree. Awor aki nan ta bay cuminsa cu uno binnenkort na Boneiru tambe. Dus bo tin diferente. Bo hbo opleiding ta? Si, tin na e mbo awor aki nos tin nivo drie cu nivo vier opleiding. Di SPW cu di specifieke doelgroepen. Pero september aki lo bay cuminsa den colaboracion cu una. Lo bay tin akinan na Boneiru tambe e Associate Degree di Social Work, ku ta un opleiding di dos aña. Anto bo ta kaba e ora ku un hbo papel riba nivel vijf, kual ta buta ku bo por traha riba hbo nivel. Anto e personanan ku skohe e Associate Degree por skohe pa sigui ku nan di tres ku di kuater aña. Anto ora nan ta haña nan bachelor tambe. Ok. Awor, si mi tende abo papia di SPH bo a bisa awor, anto mi ta tende Social Work. Ki ta e diferensia? Ki ta e diferensia? E parti, si, por ta netmente bisa, Richena a studia mi ke sa net despues, despues di mi, des e temporada a Ah, si? El a cambia di. Ami ta un tiki mas di pasado, pero si. Awor ki Ta un opleiding social work, pero antes eigenlijk e tabata dividí den kuater direkshon. Bo ta tin e parti di SPH ku loke mi kolega a hasi, e sociaal pedagogisch hulpverlener ku inderdaad ta mas ku grupo. Bo ta tin e parti maatschappelijk werk en dienstverlening ku ta pa ku trabou sosial mas tantu individual anto sistemisch. Bo ta tin e direkshon di pedagogiek ku ta focus mas riba e parti di tur kos ku tin di haber ku hoben, mucha, nan ontwikkeling. Anto bo ta tin CMV ku ta Cultureel Maatschappelijke Vorming, kual ta e tradó soshalnan ku ta aktivo den bario. Dus nan ta yuda kon pa trese barionan huntu. Oké. Anto esei Hasi antes. kohesie, sosiale kohesie. Juist. Anto antes fe promé aña bo ta ta skohe e direkshon, anto esei ta ta bo kuater añanan ku bo ta ta hasi. Anto nan ripará den añanan ku tin hopi overlap den e kuaternan òf ku por ta un hende ta kuminsá ku un direkshon haña sa ku eigentlik e otro ta trèk e mas. Dus nan a eigenlijk join tur e opleiding einan huntu, el a bira social work awoki, anto bo ta haña module di tur kuater direkshon, anto den bo di dos di tres aña bo ta sigui bo spesialismo, e direkshon ku ègt bo ke sigui. Ok, pero ora bo haña promé bo eigenlijk bo a kubri tur e kuater areanan ku bo, anto djei bo por spesialisá, den ki den ki bo por spesialisá ora ei? Tin den diferente direkshon, tin e parti di ggz, bo por skohe ku bo ke Yuda, ggz ta ta bo konosé e jargon, e shon bo ta skucha konosé. Sí. Tin, ami por ehèmpel a hasi geweld in de leefomgeving, dus tur kos ku violensha, por ta doméstiko, erg gerelateerd, seksueel misbruik, tur eseinan bijvoorbeeld ami a Bo a skohe. spesialisá den esei? Sí. Tin e opshon di jeugd, dus ku bo ke spesialisá ègt spesifik pa traha ku mucha ku hóben. Bo por skohe tambe ku bo ke kombiné ku management, bijvoorbeeld si bo sa ku bo ke desaroyá den futuro bai un posishon di management, bo por skohe zorg management tambe. Dus tin diferente direkshon. Sion ku bo por bai. Sí. Anto por dat riba Nochi su pregunta, wi ggz ta pará pa geestelijk gezondheid Oké, dus zorg. oké. Dus personanan ku En dan di problema MHC. psikis, MHC ta mas gericht riba e parti aki, sí. Oké. I bosan ta kubri henter e la mi me e e liña di edukashon? Oh sorry, di di siklo di bida. Dus fei mucha, fei kuantu ai? Sero. Min negen, min negen. Min negen zelfs. Ah, prenatal tambe. Esei ta Centro Acceso Breed. Aha, Nos oké, ta bon, departamento nos ta yega e na. parti, si, e parti Acceso ta un un centro caminda cu bo ta traha riba e nulde en eerste lijn. Dus e e e parti laagdrempel na momento cu inderdaad un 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 pareha ta na ta ta na estado, nan ta bay spera un baby, Acceso tin diferente cursonan cu un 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 mama na estado. un mama na estado y Y e tata, tata, nos no ta tata. lubida riba e tatanan, Si. por dun mei cu e e parti di cursonan, vooral ora bo ta bo ta como nobo pa Ja. pa mama, bo por di e parti aki bo por ricibi e cursonan. Bo tin naturalmente Jeugdgezondheidszorg cu ta cerca nos den momentonan aki caminda cu nos ta e parti consultatiebureau y bo tin school school jeugdgezondheidszorg. Nan tambe ta bay den scolnan, bo tin esey ta nul tot vier en principe pero bo tin vier tot twaalf na momento cu nan bay drenta scolnan tambe. Nan ta haci e parti inderdaad ontwikkeling di mucha op een preventief manier, nulde lijn, nan ta wak Tur e partinan medisch, e parti adelantá, adelantá kiko ta kosnan ku kisas bo por dektitá Topa na kaba, kaminda. topa na kaminda. Oké. E pida ei ta den un otro departamento serka nos na akseso. Bo tin e parti preventivo tambe i wijk kaminda ku akinan nan ta hasi hopi e kursonan bijvoorbeeld di zwangerschapcursus ta kai bou di esaki. Tieners, tieners zwangerschap ta kai. Nan por hasi diferente charlanan konosé bo kurpa pa nos yu pa nos yunan vanaf ses jaar kaba. Bo por wak e parti kon kon un mucha ta desaroyá, un mucha por haña kurso, a mama nan ku tin ora ta ok den ki fase mi yu ta ku kon e ta konosé su kurpa. Esei tambe bo tin un departamento p'e, bo tin e departamento di den bou di mesun departamento aki e parti wijk ku ta hopi mas visibel den sentro di barionan ku nos ta reaktivá bèk. Dus nos ta konsentrá hopi riba reaktivá nos sentro di barionan pasobra ku eseinan ta di e pueblo. Dus bo ke ta mas visibel eigenlijk den esaki tambe. Ora ke nan ta bezig bijvoorbeeld ku oudernan den den e sentro di barionan pa bini mas ku aktividatnan pa oudernan pero nos ke hasi esaki pa muchanan tambe, pa naschoolse opvangnan tambe, pa bo ta mas visibel pasobra djei nan ta esei ta e kuna eigenlijk di bo komunidat. I bo tin e parti di nos ku ta e parti trahador sosial kaminda ku hendenan ku ta ta pega den sierto leefgebieden manera nochi a bisa mi tin problema finansiero, mi tin problema ku opvoeding, tin preguntanan òf eigenlijk mi ke mi mester un trayekto ku un hende ta begeleid mi òf mi famia kompleto pa yuda mi para riba mi dos pianan. Esei ta kai bou di serka nos. Na e team. Oké. Guiami tambe. Ah, nos tin Guiami tambe. Guiami ta e parti di HGKM, Huiselijk Geweld en Kindermishandeling, kaminda ku si un persona ta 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 wòrdu maltratá den un seno familiar òf wat dan ook, nan por bai pa advis na Guiami, òf nan por bai naturalmente tambe pa, si, si, pa advis, anto nan por wòrdu Manda diferente e diferente disiplinanan ku por yuda nan den momento ei kiko ta e mihó manera pa mi por deal ku eigenlijk e maltrato ku mi ta risibiendo. Es parti aki tambe ta serka akseso. Mi sa ku ta kapta, mi kapt'é, pero e mucha skol avansá ta mantendé te ku diesdos aña. E enseñansa avansá tambe E ta ta. bai, e ta bai, mi a bisa si diesdos, pero e ta bai, nan ta drenta skolnan, si mi ta ekiboká, mi ta nèt nèt nobo, tiki muchu nobo ainda pa akseso, pero nan ta bai te na e skol, nan ta bai na e skolnan tambe. E afdeling di jeugdgezondheidszorg dor ku nan ta hasi e parti bakunashon tambe ku edat di nuebe ku diesdos, nan ta bai e skolnan. Pero Nan ta pa bai ku. liseonan tambe tòg? Nan ta bai e parti Sí, sí, es avanzado. Sí. Anto nos ka nos komo den e afdeling di trabador sosial nos ta haña e hóbennan si tin ègt algu ku e hóben mes. Òf ku si tin algu den famia ku no ku nan mester un trayekto pa ku esei, e ora nan ta yega serka nos anto ora e edat di e mucha no ta No ta maka No pa esei. Ki relashon boso tin ku ZJCN? Nan ta un di nos ketenpartnersnan, dus nos ta traha hopi ku nan tambe. Loke mi mi kolega a splika awor ta nos ta nul de eerste lijn. Esei ta nifiká eigenlijk ku kalke persona por yega serka nos sin mester di un referensia òf un karta òf algu. Gewoon na momento ku bo sinti ku bo pega, bo por aserká nos. Jeugdzorg ta kai bou tweede lijn. Nan tin e kader boluntario mesun kos ku nos tin, pero nan tin un kuadro dwangkader tambe. An hues ta kai den. Un hues ta kai den. An huisplaats i asina. Si, si. Anto esei ta, nan ta traha den ambos kuadro. Nos ta traha solamente den esun boluntario. Dus e ka nos ta importante ku e persona ku bin pidi yudansa, ku e ke e yudansa tambe, pasobra nos no por forsa, no, nos por forsa ni obligá nada. Anto hopi bia nos ta traha huntu. Pasobra Jeugdzorg ta monitor e situacion na momento cu e seguridad di e mucha no ta garantisa. Anto nos por ta traha hunto den sentido cu. Pa garantisá e safety di e mucha mester traha por ta riba komunikashon entre mayor òf por ta dor di e divorsio ta ta asina heftig por ta tata ku yu no tin kontakto mas ku otro. Nan por puntra nos bijvoorbeeld pa kon nos por yuda drecha e band entre tata ku yu bèk por ehèmpel. Nos ta traha un hopi huntu. Anto voogdijraad? Voogdijraad tambe ta. Tambe ta un ketenpartner? Tambe ta un ketenpartner. Eigenlijk mi por bisa kasi tur instansha. Ah, oké. Na Ta bon pa menshoná tur bo partnernan. Nos ta traha huntu ku nan. Voogdijraad hopi bia ta den kasonan di divorsio. Ora ke di advies pa ku gezag òf pa si tin duda tokante kon e situashon na kas ta, ku nan por hasi sierto onderzoeknan pa duna advies na hues. Dus tambe nos ta traha huntu ku nan, nos ta traha huntu ku MAC, pasobra nos. Su departamental? Si, pasobra nos ta e nul de eerste lijn, anto tin hendenan ku ta riba, nan no ta na sigi sigiatris ainda, pero e siñalnan, e sintonan a kuminsá. Anto esei nos por yuda kuné ainda, pero tin bia tambe durante guia bo ta ripará ku e ta hopi mas pisá ku e persona mes a pensa kisas den komienso, anto ku mester behandeling. Anto ora esei si ta bai MAC, paso MAC tin e psicoloognan, psichiaternan, nan por duna behandeling. Como trahador social bo por duna solamente begeleiding. Acord. EOZ a menciona? EOZ tambe nos ta traha hunto cune. Eigenlijk hopi bia ora nos ta traha hunto cu otro instancianan, nos ta plania locual nos ta yama MDO, cu ta multidisciplinair overleg. Anto ora e ta wak pa cada un famia cua instancianan ta necesario, nan ta sinta hunto. Anto eigenlijk traha un plan huntu tambe. Esaki ta pa evitá ku nos tur ta traha riba mesun área òf ku nos tur ta bin pareu na kas. Di mes no ta dushi pa kliente tampoko pa kada be un otro kara, kada be ripití bo mes. Dus nos ta purba wak tambe na momento ku un famia drenta. Tin bia hopi bia tin diferente kos ta hungando un ròl, anto ku por ta nan no sa unda nan kuminsá mes di tantu kos ku ta pasando. Anto nos ta sinti ora huntu ku e famia òf e persona, anto nos ta wak okey kiko ta tur e kosnan ku ta hungando un ròl awoki, anto kiko tin prioridat, kiko lo aliviá abo mas lihé awoki, anto nos ta focus riba esei promé. Anto nos ta wak van okey si ta algo ku nos di akseso por yuda kuné òf nos mester di un di e otro instanshanan pa tackle e parti aki. Anto asina huntu nos ta wak van okey riba e volgorde aki huntu ku e kliente pasobra esei si ta e parti ku tambe serka nos ta e kliente ta keda dirigí su bida. Dus no ta e e bedoeling pa nos bai bisa bai bisa e cliente esaki bo tin ku hasi. Ta su bida, e ta controla su bida, anto e ta esun ku su experiencia por bisa tambe kiko ta yuda e mihó. No comprendo. Di for di mi, mi nan bisa for di mi scope di sindicalismo, nos ta nos ta nos ta purbando di shift e enfoke. Ta parti di nos pa duna asistencia huridico, conocemento di ley laboral etcetera. Pero mas y mas nos ta encontra dor cu e mercado laboral ta perta, falta hopi trahador, cu consecuencia bo tin hopi trahador ta bini afo. Aruba tambe ta ta experiencia, casualmente siman pasa mi a sinta cu nan. Anto un loke nos ta tumando nota di dje ta e presion psico-social riba werkvloer. Ku ta, por ehèmpel, bullying, diskriminashon kontra e imigrante, eso ta, mi kita mi trabou. Ya, harassment, sexual harassment, òf a pone den un kapa mas grandi, grensoverschrijdend gedrag. Riba e tereno tambe boso tin trabou ta hasi? E ta depende. Nos ta wak e kaso ora e ta drenta hopi si e ta algu ku nos so por pak op òf si e tin ku bai huntu ku un otro persona. Pasobra mi por imaginá tambe ku den sierto kaso nos tin ku traha bèvorbèld huntu ku SZW, e parti arbeidsinspectie por ehèmpel. Si tin kosnan na trabou ku ta pasando ku entre werkgever ku werknemer ku no ta kuadra, esei nos bèvorbèld ta mas tantu direkshon di SZW. Pero laga nos bisa ku ta un sexual harassment. Esei ta eigenlijk bijvoorbeeld algo ku nos por pak op via Guiami tambe por ehempel. Dus e ta depende e ta depende kiko. E ki e kaso sta. Si ki ta. Ma komprende oke. Si nos hasi un purba hasi un analisis un breakdown di boso a menshoná en general tur e terenonan ku boso ta atendé kiko ta resaltá na Boneiru? Mi kohe por ehempel bo pa sa di ki ta inspirá mi. Si bo kohe den parti médiko bo ta bisa bo na Boneiru e problema ta diabétiko, obesidat, preshon haltu. Kiko serka nos den e parti sosial ei ta un ròl hopi? Serka nos hopi hende ta yega hopi bia ke parti finansiero ta un di nan, kas. ta uno otro. Mi ta kere algemeen bekend ku ku e ta difísil pa un hende haña un betaalbare woning. Nos nos no tin e kasnan disponibel pero nos ta yuda guia den esaki si i tur e posibilidatnan ku nos tin pa ora un hende haña kas si e tin ku paga bòrg e no por paga bòrg plus e promé hür nos ta wak kiko nos por yud'é na e momento i pa e por push pa e sigui bai. E kasnan tin ora ta ta karu, nos ta yuda pensa mei, si hende no tin Facebook bijvoorbeeld nos mes ta yuda plas un un. Ah, eso di. Dus tin kosnan ku nos por plas huntu ku e persona tambe pa guia den e parti aki. Anto nos tin kontakto tambe ku Fundashon Kas Boneriano, dus nos nos ta nos ta buska nos kontaktonan tambe mas ver. Naturalmente kada hende riba nan ekspertisio. Si, lógiko. Tambe nos tin e parti hopi kaminda ku e parti opvoeding. Mi mes ora ki tin dos tres luna bo ta mira e petishon hopi pa mi tin preguntanan kon mi ta kon mi mihó ta e manera pa mi vut mi yunan op. Anto hopi bia bo tin mayornan ku ta separá kon den esaki nos por keda duna e si e balansa entre pa e mucha por haña tòg e mihó guia. Esei tambe ta haña hopi bèrdat ku mayornan ku ta separá anto ku nan ke un areglo pa ku e yunan. Unda yu ta bai biba, ki dia yu ta seka kua mayor. Ok. Ma bo a menshoná un ku tòg a hala mi atenshon ku ta finansia. Apesar ku e henter e situashon di profeshonnan sosial a drecha finansieramente, ònderstan ta bai haltu, etsetera, penshon, ainda tòg, no, laat mi pone otro, mi formul'é otro. Si tin problema finansiero ainda, ta dor di pobresa Of door di falta di maneho di bo. E ta diferente, e ta e ta ambos. Mi ta mi ta mi ta mira ke ta ambos. Tin tin personanan ku hopi bia. Pensionadonan por ehempel hopi bia. Si, pensionadonan ta ta depende di sierto budget. Anto mi ta pone e parti ku ku bijvoorbeeld kas, si e no ta den un kas pagabel, automaticamente su su budget ke tin pa luna ta ta hopi ta hopi Pertá. pertá. Pero bo tin personanan tambe ku por ta di desde antes kaba a ta tin sierto prioridatnan ku nan a tuma Ku robes. i ta tin konsekuensia awor aki pa nan e parti verder kon nan ta sigui ke parti finansiero. Pero e baha un poko? E presion cerca bo san pasobra mi mi ta den problema financiero no a baha Nos no a haci ainda un goed un analisis. Un analisis di esaki pa bo por pone banda di otro con. Dus mi ta kere ta un bon cu nos lo por wak cu nos por haña zoveel mogelijk cijfers. Loke ta riparabel cerca nos ta eigenlijk cu e casonan multiproblem ta subiendo. Dus cu financia ta un parti di e problema pero e no ta e cos principal. Pasobra por ehempel mi sa awor aki casualmente cu mi a caba e sali ora di Nibud ta bek na Bonei. Nan ta haciendo onderzoek. Nan ta bisa cu bo sa nan mi ta magina mi. Ok, ke nan ta bo sa lo mester duna cifra ta cuanto hende bin pidi yudansa etcetera. Ta bon si mi papia di e parti financiero mi sa cu Yona tambe of ta tin un proyecto wak bo sèn ta asina yama? Esei ke ta bai Anto esei ta pa yuda bo maneha bo situacion financiero. Esei ta mas bien parti preventivo. Esei ta preventivo. Esei ta preventivo. Anto nos con nos trahadónan, pasobra bo ta bo tin campañanan inderdaad manera wak bo sèn ta un campaña cu ta duna bo vooraf caba e por ta bon pa tur hende. Wak bo sèn, con bo ta hacié, ki ta e prioridadnan pa bo no scohe cosnan cu por ta n'e momento ey ta sali bo den futuro mas malo. Pero bo tin e consulentnan tambe cu na momento bo ta den e situacion caba, Kon bo ta handle kuné? Kiko si bo tin ku paga? Kiko ègt bo tin ku paga Kon bo ta sali mesora? fe Kon debenan kon bo ta bèk? sali fi de debenan bèk? Ok. E guia Kon ei pa bo tambe nos si tin. siña anda ku bo sèn? Si si Sí. tin un motibu dikon e debenan a bin tambe. Sí. Kon leu e e proseso di schuldhulpverlening legal ta? E proseso Nos ta trahando awor aki huntu ku gobièrnu di Boneiru den un un nos ta yama e opgave team kaminda ku nos ta tackle hopi bia nos ta sinta ku e schuldeisersnan dus Sí, sí, e nan ku bo debe. schuldeisersnan Pa nos bini ku un samenwerking den esaki. Na kiko ta e opshonnan ku nos tin. Mi sa ku gobièrnu ta bezig tambe ku e parti aki pa pa legalis'é. Anto pa nos por brind'é mas mihó. Bo mester tin un kuadro asi ku bo ta traha den dje. Pero desondanks mi tin mi koleganan ku ta hasiendo desde un par di aña kaba. Nan ta hasi hopi trainingnan huntu ku bijvoorbeeld Nibud. Bo tin otro siman mes nos tin werkbijeenkomst kaminda ku Nos ta wak ok kon bo ta vroeg señalering den problema, pero tambe e parti kon bo ta atende ku e problema agudo, na momento ku e problema ta ei. Kiko ta e tipsnan ku nan por duna nos ku nos por zet in? Nos a traha den e proyekto tambe ku Fundashon Cas Boneriano ta komo un di schuldeisersnan bijvoorbeeld. Esaki mi por bisa ku mi mes a risibí for di mi koleganan un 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 screening kon aña pasá esaki a kana i mi por bisa ku. Nan a yuda hopi personanan pa nan a stabilisa eigenlijk e debenan of eigenlijk baha e debenan completo y ta haciendo nazorg awor aki. Dus pa e ideanan si mi por mira cu nan nan bo ta mira si un adelanto vooral pa e parti di di Fundacion Cas Boneriano. A stop e asunto di por ehempel tuma cos riba credit den e sentido cu bo ta tuma bo muebles nan ta paga poco pero e e debenan e tipo di e tipo di debenan ta ta nan ta bini mas tanto dilanti? Debe na Fundashon Cas Boneriano mi ta komprondé, mi ta komprondé pasobra. Belastingdienst, Web. Web. Web no dje, ya web, web Banco. tin otro banco nan, pero nan tambe Sí, nan baha mas hopi tantu. sí. Mirando ku ora ki bo tin e AFM tambe naturalmente Ku ku ta ta, ku dus ta want'é fi den kuminsamentu. Dus e ta bon kosnan ku a bini, pero pa e personanan e ta difísil. Ok. Pero e ta, e ta. Un un otro área, violensia doméstiko, e ta alarmante na Boneiru? Sí. Sí? Sí. No mester papia brit. Sí. Sí. Anto, kon e ta? E ta den tur aspekto, des hòmber ke muhé, muhé riba e hòmber, hòmber ke yu, yu ku yu, Hopi yu bia yu nos ku ta ta. pensa komo ku e Ku hende ta muhé ta e e slachtoffer, víktima. víktima, anto hende hòmber ta e dader, pero e por ta omgekeerd tambe. Anto Por nos ta ta. ku e hòmber ta víktima, e muhé batié. Sí, sí. Dal un par di funchi den su kabes. Sí. Anto esaki nan, sí. No, no, bo kore par di funchi ta Pero djo. esaki nan ta e remarkenan, sí. Sí, sí. Ku ta buta ku hende hòmber ta tuma e stap ménos lihé tambe pa tuma, pa pidi yudansa. Pasobra tòg nos tin e kultura tambe tin un tiki machismo Machismo tambe, sí, sí. tambe. Laga mi otro hende sa ku mi muhé dal mi. Tin hopi bèrgwensa, hopi schaamte tambe rondoná di esei. Pero sigur nos ta haña nos ku tur tipo di violensha ta kom forbij, si. Anto ora ki desde un di yanüari bo tin naturalmente ku nan a formalisá e trabou di guiami tambe den e lei ku a bini. Anto esaki den esaki ta ta hasié mas ku personanan ku ta ta eksperensiá esaki por yama anónimamente tambe. Sí, nan por yama anónimamente na e e liña di nul achthonderd, nul achthonderd twee, nul, sero ocho sero dos, sero ocho sero dos, kaminda ku nan por Bisa nan problema. Eigenlijk nan por bisa nan problema anóni, nan por haña advies tambe riba esaki. Dus kon pa bo deal kuné, entonces e ta hopi erg, nan ta purba si pa bo por yega Na na un e stap, instancia, pero sí. promé instante e ta hasi mas lagdrempelig posibel pa un hende por yuda, Por por haña. yuda bo. Sikiera skucha bo, pasobra bia esei bo mester tambe, ok, kiko ta e stapnan ku mi por dal Ja. den e kasonan asina aki? E e pa ku mucha tambe ta hopi hopi serio na Boneiru? Hopi muchanan ta eksperensiá hopi kos. Sí, di Esei ta. Nan ta eksperensiá hopi Hopi bia mayornan ta pensa ku ora nan ta pleita ku otro ku e mucha no ta krijg mee esaki masha. Pero nos a hasi kent gesprek tambe, nos a sinta ku e muchanan mes tambe ten skucha nan. Nos a hasi di mes di bon manera di mucha, pero informashonnan ta bin dilanti si anto hopi bia mayornan ta spanta di kuantu kos eigenlijk e mucha a krijg A mee. kapta. Si, kuantu kos. I el a ward'é. A bira trauma. Si, mi ta nos ta bai den kamber, bai papia den kamber, pero e papiamentu ta bira. Luidruchtig, si. Si, anto e mucha den otro kamber ta tende, ta krijg mee. Sí. Anto ta getuige di esei tambe ta kai bou huis. Di ta getuige, dus mi komo mucha, si bo ta presente durante esei tambe ta kai bou huiselijk geweld. Oké. Ki influensia òf ki kaso ta yega serka bo san pa yudansa òf asistensia òf motivashon di e influensia tussen haakjes negativo ku internet tin? Internet, si ke hobennan por ehempel, e parti di, e ta bai dos banda, e tin e parti di adikshon, dus bijvoorbeeld e parti gaming, vooral gaming, social media, ku ta dimas, anto ku nan no ta socialisa masha, nan ta mas tantu riba nan computer of riba e telefòn. Esei ta un banda, e otro banda tambe ta e parti di bullying, cyberbullying, ku tambe ta tuma luga. Whatsapp groepnan ku ta wòrdu traha ku ta share kos pa hasi cherchi di hende òf ta mei mak mei tambe ku potretnan íntimo a wòrdu di share di hóben pa pa tèr. Dus eseinan tambe bo ta haña bo kuné. Na Kòrsou mi a mira un fenómeno, mi sa ke ta na Boneiru, bringamentu di mucha na skol. Nan ta film'é Pa e bai viral. Con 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 Yanchi a bati Rosa of Rosa a bati su su amiga ranca su cabey kiba tur cos. E e fenomeno ta na Boneiru tambe? Tin e menos cu na Corsou si. E ta menos cu na Corsou e parti ey specific pero e ta pasa kinan tambe. E ta pasa kinan. Y mi ta kere mi ta kere scolnan a haci hopi esaki si pa evita. Sí, kaminda kuminsá komo mayor mes mi sa ku skolnan ta purba evitá hasi esaki dor di bijvoorbeeld pone reglanan pa ku telefòn bai ku e telefòn bo bai kuné skol pero bo tin ku pone den tas òf den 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 e parti di closet ke men bo tin diferente kosnan ku nan ta buta si pa evitá esaki. Sí, anto tambe lèsnan tokante bullying tambe nan ta hasi nan ta traha hopi ku EOZ tambe pa sierto charlanan en dergelijke tambe ta wòrdu hasi vanuit e skolnan. Dus e skolnan tambe tin atenshon pa esaki si. Ban pa hende komprendé un trabou ku abo ta hasi. Baña un casus, bo tin mag skohe esun. Ki kon e proseso ta? E proseso. Kual ta e casus ku bo ke tuma? Si ta sèn òf ta huiselijk geweld? E persona ta realisá ku e mester yudansa ku algu, e ta pasa na loket aksesibel ku ta nos voorportal kaminda por meld aan. Esei ta pa nos riba djaluna, djamars i djaweps parti mainta di ocho or pa djesunor. Riba djaweps e ta di un or pa kuater. Anto, si, riba djarason. Anto riba djabiene riba sita. Pero e persona ta yega, e ta hasi, e ta hasi su petishon, e ta geef aan ki e problema ta. Anto eigenlijk nan loket aksesibel nan ta wak si nan ta tuma e petishon. Anto nos ta wak e ora si ta algu ku akseso mes por yuda kuné òf si e persona mi ta mihó na un otro instansha. Anto ora nos ta duna e persona e informashon tambe di kua instansha, si e mester yudansa pa yega einan, tambe nos por guia yuda ku esei. Na momento ku e ta un kaso pa akseso mes, nos intern ta wak van kiko ta e situashon. Anto e persona ta wòrdu mará na un tradó sosial e ora. E tradó soshal huntu ku e persona ta bai wak e situashon mas amplio. Pasobra hopi bia hende nan ta drenta ku un parti di e verhaal, anto hopi bia tin mas tras tras di esei. Dus ora e kontradó soshal eigentlik ta bai wak kiko tur ta andando, fe ki ten nan ta andando, ki e persona mes a purba kaba pa bo no bai bin ku e solushonnan ku el a purba kaba. Anto e ora nos ta wak tambe van oke ki ki bo ke logra. Esaki ta e bo situacion, pero ki bo ke, unda bo ke yega. Entonces nos ta wak hunto cu e persona van ok, laga nos bisa, por ehempel, laga nos bisa un mama a bin, el a, e ta, el a divorcia, anto nan tin un yu, anto e ke un areglo pa cu, pa cu bishita. Pero e nan mes semper prome ku el a divorsiá e tabata biba na kas, ta e meneer tabata esun ku tabata hasi tur e parti finansiero, tabata kuida. Awor ku nan a separá, mama mester di un trabou pa e por kuida su mes ku e yu tambe, por ehèmpel. E tin ku bai wak NSO, e tin ku. Usa kòrda bo usa e tèrminonan. Ah, naschoolse opvang. Naschoolse, sorry, naschoolse opvang. Akohida despues di skol. Akohida. Tin varios stapnan ku e mama tin ku bai tuma awor ku nan a separá. Dus e tin e mama mes tin sierto metanan pa su mes. Apesar di esei e ta mira su yu tristu pa dor di e separashon. E sa ku algu ta pasando ku su yu pero e yu no ta papia por ta masha darover. Dus ora e tin esei ku e yu mes. Anto por ta e eks pareha mes tambe di su banda tambe tin kosnan ku e ke traha riba dje. E ora ei nos ta wak van oké ki a base di tur kos ku un persona ke logra. Kiko tin prioridat? Kiko lo aliviá e persona mas tantu na e momentu aki? Anto nos ta purba kuminsá ku esei. Anto laga nos bisa den un kaso di beivoorbeeld ku ta un areglo mester wòrdu traha pa mucha, nos ta skucha mama, pasobra mama ta e persona ku a yega, pero nos ta tuma kontakto ku tata tambe, nos ta skucha tata tambe. Pasobra ambos tin nan tin nan banda tin nan informashon. I nos ta sinti nos ta purba tambe si e mucha ta tres aña bai ariba, Si nos por sinta ku e mucha tambe, nos tin diferente manera kon nos por hasi esei di bon Antes manera. ta bon, te ku kuantu aña, òf net robes pa drechi, ku kuantu aña boso tin mag di, na mi un rato ondervraag un mucha? E ta pa lei reglá? E no ta na lei mará, dus no tin un vanaf leeftijd, pero e mucha mester por papia si. Dus p'esei nos ta bisa tres, Pero boso kuater ta aña. mester ora e permit dje mayor Si, pa si, si. Semper mester Pasobra mayor. tin un kos di diesdos aña sigun mi ora nan divorsiá ku e mucha di baki kis seka mama òf tata ta biba. Si, den Lei hulandes si den e si pa ku e parti di korte ku gezag vanaf di diesdos aña un mucha e hues mes lo sinta ku e mucha tambe pa kontra e mucha su opinion. Bou di diesdos aña mester permit di e mayor ku tin gezag en vanaf diesdos aña si Laga nos bisa, laga nos bisa tur dos mayor tin gezag, anto mama no ta eens y tata si. Si e mucha ta riba 12 aña bai ariba, e mes tambe tin mag bisa si. Oké. Dus si e tin un mayor ku ta bisa si, anto e mes bisa si, e por wòrdu yuda alsnog. Dus ta dos kontra un. Si. Maar kon, Vanaf 12 aña. Si. Anto vanaf 16 aña e tin mas derechi tambe atrobe di kosnan ku e tin mag disidí, pero bou 18 aña algemeen mester di Permit permiso. Si. Oké. Bosan por ta treed ta acto tambe sanctioneren, mi ta duna un ehempel pa nos comprende otro, bai ba e mama a yama of e of e tata ta importa ke el a wordo maltrata. Bosan a bai, bosan a mira ku bosan wowo wowo blauw of skram ta bosan deber di duna keho? Of boso Nos ta tin ku hasi stimulá e shon pa duna ke? Nos tin ku hasi algu. Komo trahadó sosial, nos tin ku. E ta, e ta den nos Boso ta tarea. beroepsprof, I sí, e ta awor den, aki tambe e bo ta nos tin e lei tambe ku beroepscode. ta, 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 bo Sí. tin beschermingscode, ta un, ta un lei tambe ku eigenlijk e ta, e ta reglá pa tur hende por duna un Keho. keho. Sí. Oké. Komo trahadó sosial sigur por ta bo no ta e trahadó sosial ku ta bai pak op e kasas, pero sigur bo tin ku sea tuma kontakto ku Guiami òf ZJCN den un kaso asina, pasobra bo tin e e verantwoordelijkheid eigenlijk pa e safety di bo klientenan. Sí, pasobra dikon mi ta puntra, mi mi ta mira kas atrobe, mi tin ku kompara ora ku Hulanda por ehèmpel, ku ta bisa tende tantu bia e mucha bay geef aan, despues ata tata mat'é òf e mucha benta su kurpa afei. Bo ta obi ta bisa ta falta di e zorginstitutonan ku no na tempu a aktua. Ja, nee klopt. Pero e ta e ta e ta diskreshon di e maatschappelijk werkster mes, werker, pa defini van dit is nou echt te ver of e tin kriteria ku bisa tene asina bo mere koe reklama. Nos tin Komo diferente koud of of. metodonan ku nos ta wak e siguridat. Nos tin awor aki mes nos tin un metodo ku nos ta bezig ta ta traha riba dje. Hopi tin otro instancianan bijvoorbeeld ZCCN tambe ta traha of ta usa parti di metodo aki tambe pa nos ta para riba nos ta papia mesun linga, mesun mesun cos. Dus nos tambe ta haci eigenlijk ya caba e screening, anto ta un screening e ta gewoon un un metodo cu bo ta usa pa bo screen wak cu e seguridad di sea vooral den e caso aki cu nos ta usa ta di mucha e seguridad di mucha na e momento ey si ta e ta e ta Ta algu ku bo op korte termijn bo mester hasi algu kuné. Ke men ke ta rood situatie bo mester por aktua mesora huntu ku ZJCN. Si ta oranje kiko bo ta zet in pa por mehorá e situashon òf pa por kana yega na mehorashon. Anto si e ta groen kiko si ta e metanan ku e mayornan mester traha riba dje pa no kai bèk den e situashon ku nan a pasa den. Bo por bisa bijvoorbeeld si e mucha ta bònt en blou geslagen òf mama ta bònt en blou mucha a make mei. Kiko ta kiko ta e siguransa ku abo komo trahadó tin ku e situashon no ta bai herhaal su mes? Komo ta toets esei? Dus tin diferente métodonan ku nos ta traha kuné pa por toets esei pa wak e parti di e siguransa. Enton ken bo mester den esei tambe. Anto per en januari tambe ku e lei tin e stappenplan di e beschermingscode. Dus eigenlijk tur trahadó sosial Ta verplicht di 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 kana e stap nei na momento ku nan mira algu òf siñalá algu. Anto e ta konta awor pa e na skolnan tambe, e ta konta pa naschoolse opvangnan tambe. Algemeen komo trahadó sosial bo tin beroepsgeheimhoudingsplicht, dus loke wòrdu papiá entre abo ku e persona òf famia ta keda entre boso, pero e uitzondering ta na momento ku e persona ta un peliger pa su mes òf pa otro persona. Na es na momento ku esei ta e kaso nos tin ku anda komo trahadó sosial. E lei ta beskerm bo pa bo anda mesora eri. Ki protekshon bo tin ku bo yega na kas di nochi? Na nochi ta un gai brutu pero bo a drenta bo ta kuminsá koba mama mi ta kon ki protekshon bo tin kontra e tipo di No semper nos mester wak serka nos outomatikamente souiso nos ta nos ta screen wak tambe nos no ta bai huisbezoek depende ki situashon nos ta bai huisbezoek nunka nos so. Nos ta bai ku sea un mas, pero si ta algu mas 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 of nit no ta hopi ku ku violensia nan hopi bisa bo por bai bo so pero bo ta laga semper sa si unda bo a bai. Esei semper nos ta pone komo komo un palabrashon. E inschatting eigenlijk adelantá tambe. Dus bo ta bespreken ku bijvoorbeeld laga nos bisa ku ta un situashon asina nos lo bijvoorbeeld spar ku un kolega di guia mi anto por ta bai huntu. Si nos ta schat in ku e situashon por bira un situashon hopi fafelu Nos por tuma kontakto ku polis tambe, adelantá nos por bai ku polis ku polis tambe. Nos a yega mak mei tambe baivoorbeeld ku nos mester hasi un gesprek ku nos sa ku ta bai kai malu, ku nos tin ku wak nos mes seguransha tambe. Por ehèmpel, nos tin e ora baivoorbeeld tambe ku nos a sinta den un sierto kamber, anto polis ta riba stand by, riba distansha por ehèmpel. Dus tin diferente manera. Pa protehá e trahadó Tin sosial. diferente manera. Semper bo tin ku bespreken si pa wak ki ta e mihó manera ku ta pas ku e situashon den e momentu ei. I. Ta sosodé insidentenan òf por sosodé insidente ku e trahadó sosial ta hañ'é siendo ku ta yuda el a bai yuda, manera mi ta rekòrda un defuntu un defuntu polítiko a bisa el a bai kita un hòmber ku ta bati e señora i ora e señora kita su hilchi sapato bai si laga mi hòmber. Bo komo ta kere? Dus el a bai yuda e muher ke konta a sa. Bo ta haña si si. Eso es e. Pero bo ta siña tambe kon pa deeskalá situashon. Ok. Esei tambe bo ta siña. Si. Esei tambe bo ta haña den opleiding anto inderdaad keda keda trainen ta bin ku akteurs tambe ku bo por ègt speel uit e situashon kon bo ta kalma un persona òf kon bo por si bo ripará ku un persona ta bayendo den su emoshon Kon bo por para e persona pa e bai bek na su base, dus eseinan tambe ta toolsnan ku bo por sete. Pa bosnan mes no tin mester di tin maatschappelijke hulp pa yuda bosnan. Nos tur ta keda hende. No, no, mi sa, mi sa, pero mi ta pa mi pone den konteksto. Bosnan personeel sterkte ta bon awor pa tantisimo trabounan ku. Helaas no, helaas. Sí, bosnan tambe tin un preshon. Nos tin, si. Na Boneiru sowieso tin un. Tin un tekort na trahadó sosial den diferente disiplinanan, den diferente partinan di di e zorgketen, nan manera esei me. Serka nos awor aki den tim nos tin vakaturanan habrí pa mas trahadó sosial. Mirando ku e problemanan òf nos nos poblashon ta mes krese, bo tin diferente kultura huntu tambe, dus bo tin e bo tin manera mi kolega a bisa bo tin multi-problem gezinnennan tambe ku diferente parti di problema, no ta tur trahadó sosial por. Por handle ku tur parti, dus bo mester uni eigenlijk expertisionan huntu pa por hasié. Nos ke bai asina degeneralisá e expertisio ku nos mes tin, dus nos ta keda hasi si deskundigheidsbevordering pa bijvoorbeeld si ami ta atendé mas tantu ku financiën, por ta mi expertisio por ta riba opvoedingondersteuning tambe. Dus nos ta brinda esei si internamente, dus esei ta eigenlijk un tarea ku mi tin tambe pa bai wak kiko e tin mester, kon nos ta bai pone esaki bon riba papel. Pa e tri e team eigenlijk por atende ku diferente kaso of diferente problema eigenlijk den mes momento. E no ta fácil tur ora pa bo haña enenan ku por bo por den mes ora así no, pero esei nos ta esei ta un challenge. Anto kon interes ta acerca studiantenan pa subi mbo opleiding? Ta dos aña ta? Nos ta bai descubrí un mes aki. Sí, mi por. O boso a sali ki boso a debe haci? Nos ta bai, sí. September e associate degree di social work ta bai cuminsa na Boneiru. Dus esei ta riba e hbo niveau. Ke si un asistent maatschappelijk werker ta? No, no, no. Echt, echt un hbo. No, pasobra bo bai met associated, besi? No, associate degree. Ah, associate degree. Associate degree ta un twee, un opleiding di dos aña riba hbo niveau. Riba, bo tin manera mbo, bo tin mbo één, twee, drie ku vier. Anto hbo tin sinku i seis. Anto si bo. Anto Boneiru por hasi un hbo awor ki opleiding kaba? Si, september, vanaf Na SGB mes? Na UOC, na UOC su Ah, kantoor. UOC, so si, si, si. Ta bai bini kuné, si. Si. Nan ta traha huntu ku una anto ku Hogeschool Rotterdam pa ku e associate degree di social work. Anto e ta un opleiding di dos aña. Anto bo tin un un papel riba nivo vijf e ora ei, kual ta buta ku bo por funshoná tra riba hbo nivo. Anto ku esnan ku ta interesá por sigui ku nan di tres ku di kuater aña. Anto ora nan ta haña nan full bachelor. Oké. Promé nos bai over riba e selebrashon di mañana. Por ta bon pa nos menshoná tambe ku otro siman vooral mi kolega i nos direktrise tambe lo ta huntu ku otro kolega tambe ta na Hulanda pa Nationale Carrièrebeurs. Dus si nos ta bai ta presente na Nationale Carrièrebeurs pa nos por presentá nos vakaturanan tambe anto entusiasmá nos Hobennan ku kisas ta di Boneiru mes ku ke bini bek kas pa nos presentá nos Esei mi vakatura. keda puntra. Sí, Bo sa sí. nos ka pasa den Sí. e lei di e shon ku ta skucha mucha hòmber, mucha Sí. muhé. Kiko ta e atraktivo di e beroep aki, di e profeshon aki? Lòs, lòs for di e ke ta paga poko Sí, òf no, sí, no. sí, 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 So sí. tin bia ta esei e promé kos ku nan ta wak, ke ta Sí, paga sí kiko, òf no. kiko ta paga. Sí. E e e satisfaccion bunita den e caso aki nochi mi a traha ocho aña como trahador social di mira bek eigenlijk mi clientenan para stabil. Mi por mira bek un par di clientenan cu a echt desaroya e tin ta bole cay bole lanta esey ta esey ta parti di bida cay bole lanta bek. Anto un ta con importante cu bo cay ta importante cuando bo lanta. Anto ki forsa bo mes ta haña cada bia cu bo cay pa bo lanta. Dus esey eigenlijk ta hopi bunita pa bo mira mi mi tin diferente cliente cu ta echt na mi corazon pa mi mira con nan mes a sigui desaroyá e parti aki, anto esei ta e bunita trabou di e trahadó sosial, pa bo por logra logra hasi hendenan fuerte i hasi nan eigenlijk zelfredzaam ku nan mes por. Maneha nan problema hopi bia kon nan ta deal kuné Bo ta mira e kambio pasa bo dilanti. Sí. Anto mi ta e. Eksperensi'é gewoon. Sí, mi ta e bijvoorbeeld, si nos bai bijvoorbeeld kon antes nos tabata wòrdu lanta, e focus no tabata ta masha riba e parti emoshon, anto duna atenshon. Anto awor bijvoorbeeld ta ripará ku hopi bia, vooral ku hende hòmber, nan no a kustumbrá bijvoorbeeld di pasa tempu ku nan yu riba un manera di atenshon, no. Ma komo sí. Anto. Bo ta haña tin ora bo ta ku ta manera hopi duru den komienso, pero mi ta haña masha great di mira kon e ta sigui e trayekto, anto bo ta mira e habri, anto bo ta mira e sigui purba aserká su yu. Anto bo ta mira tòg ku baivorbot ku por tantu ta tin años sin papia ku otro, mira nan dos sali huntu bèk, mira ku nan tin un gran relashon atrobe, ku nan por skucha otro atrobe, ami ta haña esei masha great pa mira. Kon bo ta harba bo sa mes pa no bai kas ku problema di otro? Esei. Bo sa tabata di ku. Bo ta siña hopi durante e estudio, foral den bo di tres aña. E di tres aña ta e stage di djes luna, anto esei ta eigenlijk bo promé ervaring kaminda bo ta ègt guia persona den vèlt. Anto einan eigenlijk bo ta haña e toolsnan tambe pa siña pa no trese e problema kas. Pero, ya, nos ta keda hende, dus Lógiko. tin situashonnan Tin biaha ku e ta keda drei den bo E ta kabes keda, tòg. sí, pero bo ta bo ta siña si kon pa distanshá bo mes p'esei òf no pa Deal kuné. Sí, kon pa deal ku e problema, pero semper lo tin sierto kasonan ku ta touch bo mas ku otro. Ku otro, sí. Mañan t'e dia. Bo sa tin kos spesial? Sí, nos ta bai selebrá serka nos di Sentro Akseso. E tim di mi ta konsistí di bintidos ongeveer trahador sosial, pero den Sentro Akseso bo tin, manera nos ta bisa, bo tin diferente disiplinanan mas, anto ku tambe ta kai bou den mesun kapa di social works, workers. Anto nos ta bai, nos a invitá nan tur serka di Sentro Akseso, dus nos ta bai selebr'é ku nos mesun social workersnan tur. Anto loke ta bunita den esaki ta ku nos a evitá trahadó sosialnan di pasado. Ku ta baha ku penshon? Ku a baha kaba ku penshon. Anto nos ta nos a yam'é un panel ku nos ta bai organisá kaminda bo ta wak social worker dor dor de generatie heen. Mi ta hopi agradesido na nos social workersnan di antes. Mi ta kere sigur hopi di e karanan ki. Pa mi mes den kuminsamentu tabata konosí, nos sa ku nan a traha den e den e área aki, nan tabata hopi entusiasmá ora nos a aserká nan pa por bai hasi esei huntu ku nos. Dus mi ta haña great, nos ta bai hasi esei i nos ta nos ta bai pone nos trahadó sosialnan tambe den den in het zonnetje. Oké, nos ta mira Selebrashon. Nos ta oyente. Oyente bo ta liña. Aló, bon tardi. Dal bai. Si, bo dei. Sí, e conversacion ta importante cu e hendenan cu ta traha den e instancianan supuestamente pa atende cu Ya, situashonnan di nos komo siudadanonan ku ta biba na Boneiru aki, pa loke ta trata esunnan ku ta den mas problema o ta den mas mester, segun manera nan ta yam'é kosnan sosial. Pero un realidat ku mi tin di e panorama ku nos ta pasando den na Boneiru aki pa loke ta trata situashon pa biba, sierto instansianan manera e hendenan aki ku ta papia pa atendé ku e Problemátikanan ku e hendenan ku tin e tipo di problemanan òf situashon asina na Boneiru. Esaki no ta algu ku ta ku ami ta inventá òf mi ta un opinion, esaki ta algu ku verídikamente ku ami a opservá i mi a eksperensiá den e instansianan. E por ta dor un tiki duru, pero loke ta pasa den e instansianan, ami mes ta tèst un biaha komo un tèst. Un prueba pa wak kon e sistema ta funciona, pero mi experiencia como ora mi test wak kon e sistema ta funciona, e hendenan cu ta atende den e servicionan ay aparentemente cu e localidad, computer, cu e equiponan cu nan tin software den, cu nan ta sinta den e instancia, den e cuatro murayanan ay. Mi ta mira, lokual ku mi ta mira, tur kos ta programá den e sistema ku e reglanan tin ku funshoná, pero e hendenan ku tin ku atendé ku e reglanan òf e struktura ku e kos tin ku funshoná, nan no ta hasié korektamente bon. Anto kiko kiko bo pregunta ta? Skucha, skucha, nan no ta hasié bon pasobra. Ya, mi no ta culpa nan pasobra e con nan ta propone na hulandes, kisas nan no ta comprende con e con nan ta con nan tin cu funciona y e ora ey e cos ta cu nan ta bira un destorbo pa esun cu nan tin cu yuda. Mi por bis'e pe djariba bin te abou. Pero den nos sistema huridicamente pero esey ta pasa e grupo esey ta pasa den nos hendenan no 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 riba e nivel di e macambonan y holandesnan cu ta den e aparatonan ayi. Ta nos mes hendenan ta bira un destorbo ora cu nan tin cu wordo atende cu nan pa cualkier ayuda cu nan mester pasobra kisas nan no ta comprende. Bo ke men esun cu tin cu duna bo e servicio ta un estorbo pa bo pa yuda bo? No, e ta un estorbo pa esunnan cu ta bay na ta cu come test caba pasobra Mi mi a hacié cu wak mi mester a pasa riba nan nivel bay riba e nivel hulandes pa nan por a mira e cosnan anto mi a ta bisa mi cu e realidad ta cu e dos sistemanan di traai pa boneriano of pa antillano pa e mentalidad di hulandes ta otro esey ta e problema anto ta esey e problemanan ta keda na Boneiru cu nan eña nan awor. Mi a comprende bo. Alright. Sigun mi, si mi por reacciona riba e pida aki, sigun mi e meneer ke mi of loke ku mi ta tende e meneer ta papia ta ku ora momento ku e nan yega na loket serka nos awor aki desde aña pasa nos tin loket aksesibel ku kisas e bariera ta ku e nos ta mará na sierto maneranan di atende ku nos klientenan. Dus den pas bijvoorbeeld ku bo ta sinta ku un aanmeldingsformulier ku bo tin ku yena e preguntanan ta na hulandes si of no pero den e kaso aki nos ta Degelijk nos ta buta atencion na esaki si, pasobra e manera cu nos a construi eigenlijk nos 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 ruimte na e momentonan aki ta mas accesibel. E ta e ta un ruimte caminda cu bo ta sinti bo mas na cas, e no ta un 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 mesa cu bo ta sinti des depende kiko e situacion ta. Dus nos ta tene cuenta. Bo ta laga bo sinti bo na cas. Bo na cas, si. Anto hopi bia tin camindanan cu naturalmente ainda nos tin cu caba verfijn algun cos. Pero nos ta trahando riba dje si, ke men di nos ta wak ku nos, manera mi kolega a bisa tambe nos ta bai mas den barionan, nos ta bai sinta kisas ku papelnan pa nos por pa nos por atende kendenan, no ku laptop kisas, ku ta esei e meneer ke men di komo un bariera ku ta spanta endenan pa drenta. Esei mi ta pensa. Nos sistema ku nos tin ku registrá den ta hulandes, pero nos ta purba vertaal tambe mas tantu dokumento posibel na papiamentu, ingles, spañó. Pa e personanan ku nos ta anda kuné mes por komprondé tambe den I si bo san bai si e klientenan atrobe bo ta kibra un barera atrobe. Sí. Ok. Danki pa e opservashon ku el a hasi. Oyente bo ta lia. Bon tarde ta Meneer Santana. Bo sa, mi ta en kontra riba e pensamentu ku a bin delante bisa ei. Ami ta kere ke e persona kinan ta hasiendo un bon trabou, anto nan ta hasi un bon trabaho pa yuda no hentenan, no familianan. Anto mi ta en kontra ke bin e tipo kritika asin. Porque nos mes, como Boneiru, no por paga e servicio aki pa duna nos hentenan. Anto, si nan ta paga e servicio pa nos hente mes ejecutele, e ta hopi bon. Esai ta mi humilde opinion. Ja, danki. E ta bai p'e trabou y no, ja, ok. Pero ta un trabou berdad cu nos mester. Sigur, sigur. Un comunidad cu nos comunidad ta bira mas complica, 72 rasa, 72 cultura, 72 manera di pensa, dus un ta un grupo so tin den nos Esey tambe ta bon e puntra, tur grasa, mi a usa e rato rasa, ta haciendo uso di bosan servicio? Si. Si. En ta un tin, bisa te ta mas tanto di local so. No, bo tin diferente. Ta ripará ku si ku e pueblo a bira mas ku bo ta haña mas diferente kultura, dus nos tambe komo trabadó soshal nos tambe tin ku hasi mas huiswerk pa nos mes. Bijvoorbeeld si ku famianan chines, venezolano tòg bo tin sierto konan kultural ku bo tin ku tene kuenta kuné. I komprondé tambe kon nan I ta komprondé pensa. kon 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 nan manera ta. Foral den parti di edukashon. Kiko ta nan kustumber, kon e kon sierto situashonnan ta sinti pa nan por ehèmpel. Pa bo por komprondé esei tambe anto pa bo por traha den e konteksto ku nan ta biba den. Sí. Ki dia mi tabata ku gezaghebber, anto e ta relatá na un kaso di suisidio di un mucha hóben, anto e kòmbersashon a bai ku tin hopi kos ta pasando foral bou di hubentut ku nos no ta tackle òf nos no ta señalá na tempu òf no asta si nos señal'é mes e manera di approach ta Laga di deseá ku e ta krea situashonnan hopi ferfelu. Kiko kiko ta segun bosnan ku ta profeshonal unda unda e kònòpi ta? Mi ta kere sigur e samenwerking den keten. Nos tin ku nos nos ta awor aki mi sa ku sigur ku nos ta bezig ta buta hopi atenshon riba nos nos samenwerking ku nos ketenpartnersnan ora ku mi señalá algu kiko mi tin ku hasi kuné unda mi tin ku bai. Dus henter e keten eigenlijk ta hopi alerta ora ki riba e parti di señalerende, e funcion di señala. Anto kiko mi tin ku hasi kuné tambe? No solamente mi a mira algu, mi so tin ku mir'é, anto mi ta hasi sneki, mi ta gewoon sera mi wowo, anto mi no hasi manera mi no a mir'é. Pero ki mi ta hasi ku e informashon? Kon mi ta pas'é? Mi sa ku privacy wetgeving ta ta masha importante pero kon mi por hasi uso di esaki kedando den e liñanan di privacy si pero pa mi tin komunikashon ku mi ku mi ku mi keten tambe pa mi por detektá mas lié òf drecha un situashon mas lié en bes di inderdat pa e situashon bira peor. Esei ta I awor pa ki ta tambe focus hopi focus si riba dje. I tambe parti profeshon tambe eigenlijk tambe hopi mas atenshon na esei pa Evitá pa situashonnan yega asina leu. Mi ta mi ta duna un ehèmpel ku mi no sa ke ta na Boneiru pero ku mi ta lesa. Por ehèmpel tin programa riba internet kaminda mi ta duna e tiki bruto pa hende komprendé kaminda un mucha yòn ta siña kon hasi suisidio. Kon lo e por suisidá su mes. Oke mi ta dis tom'é komo ehèmpel. Awor mi mi bo bo sa ta ken. Dus mi pregunta na boso ta tin programanan In place of ta pensa pa bay haci pa bini radio of television so bo por bay bario pero no ta tur hende ta bin pero bo si pero si bo sòru pa radio of television si añe e ta plama tin ideanan riba esey Mi sa cu e e coleganan di preventie ta ta bezig cu esaki bezig inderdaad pa ontwikkel programanan educativo Anto kon bo por reach e hobennan tambe? Wak, e hobennan tin otro manera pa bo reach nan. Bario bera nan ta yega, pero kisas via juist nan media sosialnan bo por reach nan. E Instagram. E Instagram, e TikTok, e manera. Dus nan ta bezig ku hobennan mes. Dus por ta den futuro inderdaad mi koleganan di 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 e parti prevent por bin konta inderdaad kon nan ta hasié. Pero mi sa ku nan ta bezig ta Hasié riba e nivel di hóben. Kiko un hóben mester, kiko ta kiko ta keda hang serka un hóben i kon e ta keda hang mas fásil. Sí, i tin programa pa e mama ku e tata señalá tambe ora un hóben, pasobra mi ta duna ehèmpel, mi no sa ku den e kaso spesífiko e señora mi ta kòrda den un radio a konta ku ta un yu super alegre, nunka el a por a pensa ku e yu ta sigui di un dia pa otro. Awor, pero kisas den e alegria ku e mucha ta tin kosnan ku si e tabata sali el a kapta por a mesora. kapt'é, sí. Sí, ya. Anto, boso tin programa pa esei nan tambe? Bot nos ta bezig ta wak tur e programanan ku nos mester ontwikkel. Dus mi parti Ah, no vooral tur boso preventie. tin awor, mi ta No ta komprendé. tur tur awor aki tin in place anto mra ku bo tin ku wak kada kada les, ounke kon ferfelu ke ke situashon tabata ta bo ta saka un Un leer leer, un sí, sí. leerervaring for di dje. Dus awor aki ta bezig inderdaad ta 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 wak mas dirigí kiko ta e Tópikonan ku ta bini mas dilanti, esaki sigur ta un di nan, dus ta bai buta atenshon riba dje. Pues tin e e guia individual si, esei si ta ongoing, tambe nos a haña nos varios kaso di bijvoorbeeld mayornan ku ta geef an ku nan ku nan yu ta automutilá, dus ku Hasi daño na nan si hasi sigur. daño na nan mes, anto kon pa ga om ku esei por ehèmpel, pasobra MHC por duna e behandeling na e hóben, anto hopi nan ta traha sistemisch envolví e mayornan tambe. Pero tin bia e mayornan tin nesesidat na sierto tips, sierto tools, esei nan nos ta hasi individual den trayekto. Oke, pa nos ban sera. Ban di mañan bo santi e panel ku ex trahadornan sosial i pone kiko tin algu mas ku bo ke kompartí ku bo santa? No, esei loke ku mi ke pone atenshon riba dje ta ku akseso ta huntu ku bo, serka di bo. Esei ta ègt e lema di akseso tambe. Nos ta bay traha hopi riba e aña aki tambe riba ta mas outreachens posibel. Ta mas visual, va mas den den nos barionan, manera mi colega tambe a bisa. Dus nos ta bezig hopi cu nos coleganan di bario tambe pa wak con nos trahador social of con nos loket por ta movibel movibel tambe pa yega mas cerca di nos hendenan. Ok, awor ki boso a bai boso kantoor principal ta Prinses Marie? Corecto. Prinses Marie, habri di? E ta e parti loket accesibel ta djaluna, no, djamars, djarason, no, djaluna, djamars, djaweps, ochor pa djesunor, djarason merdia unor pa kuator, anto tin un number di whatsapp tambe ku nan por nan por traha un sita pa e djabierne tambe òf pa ora ku nan ta nan ta mas. Pa pa e ora ku ta kom nan mes mas mion uit, anto e number di WhatsApp ta 701 5292. 701 5292. Si, un persona lo por lo por app of ta mas fácil pa nan app anto pa traha un sita riba un dia ku pa e ta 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 bini mas mion uit. En ta bai sinta wara na un spreekuur of e ta bisa por por ehèmpel bijvoorbeeld lo mi apresiá ku e loket Medewerker por bin na mi kas tambe. Enton ta evaluá si, si, ta evaluá kiko e pregunta ta ongeveer pa por sa ku e tin ku bai su so òf ku un hende, pero esei tambe ta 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 un opshon. Ke bosan ta habrí pa tur sorto di yudansa ku hende ta kere ke mester, bin sega bo, sinta bosan mes ta dun'é, bosan por. verwijzen, dus indiké na unda si e por haña Sí, ayuda. i ta bon pa mi menshoná si manera nos a bisa tin un tekort na na nos den nos team di trahadó sosial, pero desondanks na momento ku un kaso drenta nos ta screen wak si ku ta un kaso di urgensia ku mester wòrdu yuda mesora òf ta un kaso ku nos por tin kontakto telefónikamente ku e persona pa wak oke mi ta mi kòpel'é na un trahadó sosial ke por e proseso por dura un tiki mas largu. Dus nos ta keda si den kontakto ku nos klientenan ku a yega serka nos. I e vakatura solisitut mester bini na akseso? Hende ku ke solisitá ku ta Nos tin, skuchando si, awor. nos tin ta bai abri awor aki, volg nos Facebook, tur e medianan. Facebook, accesobond.com, tambe tin tur e vakaturasnan ku ta. Vakaturanan ta, si. Nos tin pa nos, pa nos, pa trabou sosial mes awor aki. E ta bai sali, un vakatura mes ta bai bolbe sali. Den januari nos a la sak'é. Los for di e vaka, e beurs ku bo, ku bo Los for di sa beurs, ku bo si, bai. nos ta bolbe sak'é. Nos na e beurs tin e par, tin standsnan di werken in de Caribbean, dus esei ta eigenlijk e parti di standsnan di tur e ABC eilandennan, dus mas instansha tambe lo bai. Pa e personanan bibando na Hulanda pero ku ke bin sea Aruba, Boneiru, Kòrsou bèk, nan por pasa na einan. Dus nos. Na kua stad e vakantie e beurs ta? Na Amsterdam. Na Amsterdam. Na Amsterdam na Venray e lo ta. Ah, Venray. Binti ocho ku 29 di mart aki e lo ta. Anto nos ta nos ta spera ku asina nos por logra haña hendenan ku konosé nos kultura tambe si, ku por papia e idioma tambe, ku por bin sostené akinan. Mi kere agradesí boso a bini. Hopi forsa den boso trabou, un trabou hopi bunito boso ta haciendo yudando nos hendenan den comunidad. Tur cos bon y anytime cu boso mester e porta ta abri. Danki pa e oportunidad. Danki shownan te mañana cu Dios kier mañana nos tin como invitado Hennyson Tielman. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.